Ngaq ha ma gharduq garma panmaeq naeqlaf-eu nawq-euq yaerbof yaerdawq heu ngaq ha ma jawrnan ka ngae tiqjawr khawfni Yawshawr Saflar nawr jawr nae saef naeq-aq siq. Haer aryamq yamq lafkhoer lavsuf saqlar-eu jeq maqngeur maqjav-eu dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taedzae ma. Danqbae nae ghoer tiq arsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer dzer byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqzanq dawqtawv, Yeqsur yufcaev jir mae, Meqsaqya dzae, Yeqsur biflaf. Myavshaq-awr myavnuiv jaceuq, meuqshawq tsawrmyanr-anr, nawq nuima maeqshi ngar ghae-awr jaceuq ma. Nawq lof muiq-eu ghaq maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Daefzir lawrgawv, daefzir lawrgawv, nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yaer-a ler. Daefzir lawrgawv, nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yaer-a ler. Jaceuq shardawq ngaq tsawrhaq ma, mqtav shardawq ngaq tsawrhaq ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov tiqpov siq. Daefzir lawrgawv, nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yaer-a ler. Daefzir lawrgawv, nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yaer-a ler. Jaceuq shardawq ngaq tsawrhaq ma, mqtav shardawq ngaq tsawrhaq ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jaceuq. Jaceuq shardawq ngaq tsawrhaq ma, mqtav shardawq ngaq tsawrhaq ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Jaceuq shardawq ngaq tsawrhaq ma, mqtav shardawq ngaq tsawrhaq ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Jaceuq, jaceuq shardawq ngaq tsawrhaq ma, mqtav shardawq ngaq tsawrhaq ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. haeq duima arlawr iqnan, ngaq mirkhanq shiq mirkaq-eu tsawrhaq aqkar sar deuq arlawr, haeq gar guiqlanq dawq khawf ir-eu heu ghawqmya canr gaq ir-eu heu loq-a siq lawr. Haeq gar noeqtsaev-aer nae yaerbof jawrle-eu saqlaq saqlaq ma yawqha navluf daefzir khawf meuq-a. Heu navmaqtser yaerbof yaerlanq heu jawrlanq kamawf-eu tsawrhaq myaqlarni, aqduimaf tersar lof-aer guiqlanq shar caw ma arlawr. Yaerbof jawrmawf-eu Miqyaer dawq siqnya mawf heu nuima anrlar ngae tiqjawr, jawrle ngae tiqjawr guiqlanq dawq heu navmaqtser khawf ir mae laer jan ma arlawr. Teumirnae haeq gar yaerbof jawrmawf-eu deuq gharduq guiqlanq shar caw ma arlawr. Haleluya lawr. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Haeq gar ABS smrkhof noeqtsaev-aer nae jawrle-eu saqlaq saqlaq ma daefzir khawf meuq-a. ABS oeq noeqtsaev-aer nae tiqbyan tiqlof jawr nae jawrle-euq yaerbof jeuq aqdeuq khawf meuq-a. Miqyaer-or, haeq iqnan gar noeqtsaev-aer nae oe-anr-euq lof-aer guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf kur-awr nae noeqtsaev-aer nae oe-euq uqtaf, maeqhu paw ni heu navmaqtser yaerbof yaerdawq nawq yaerbof dawq gaq-anr nawq-anr gaq-awr nae nawq-eu yaerbof yaerdawq jawrlanq ka-eu tsawrhaq myaqlar mae laer jan ma. ABS smrkhof khawf meuq-a, ABS oeq khawf meuq-a. Miqyaer-or, nawr kur-awr nae garma heukhanr oekhof-awr nae nawq-eu yaerbof yaerdawq jawrlanq ka ngae tiqjawr, byov ir-eu saflar deuq-anr gaq-awr nae, nawr jawrpaw ghoflarni daefzir danq-anr nae mrnaeq sharnaeq tsawrhaq heu navmaqtser myaqlarni, Miqyaer nawr aqyawfmaf nuima gar mrnaeq siq. Miqyaer-or, haeq guiqlanq dawq heu-aq, yawqghaq navluf-eu gar pyeuf-euq mae. Teumirnae ngaq ha ma guiqlanq shardawq nawr narhaq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Haeq gar nae noeqtsaev nae aertaq saqlaq saqlaq daefzir-anr nae, aqyawfmaf-anr nae khawfni heu guiqlanq dawq-eu khawf ir-awr nae, yaerbof yaerdawq heu baqdanae daefzir parlar-anr Miqyaer maqdir daef Miqyaer pyeuf nga laer haeq gar aqyawfmaf daefzir haw nae khawfni guiqlanq pyeuf mae laer jan ma. Miqyaer-or, haeq yaerbof yaerdawq jawrmawf heu myaqlarni nawr sheuqghae naeqlaf siq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghae shar-eu ma. Guiqlanq shar maqbyaer ngaeqghae nya-eu Miqyaer-eu noeqtmq, maqghov shawr nya khof dzeur nae Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Nymq ngar ciqcaer maqguv, shaqzanq guv gar yamawr lawkhawf, gawqjawq khawf ya nyiq par mae aqdui janr jeq-anr lof ngae. Baqhuiq-eu jeq-anr yamawr mae, janr jeq-anr ngae. Noeqgeuf lar khawf noeqtmq-awr janr jeq, aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae, janr jeq-anr ngae. Yawshaef khanqsaer-anr janr ngae yamawr, baqhuiq-eu jeq-anr yamawr mae. Guiqlanq shar maqbyaer, guiqlanq shar maqbyaer ngaeqghae nya-eu Miqyaer-eu noeqtmq, maqghov shawr nya khawf dzeur nae Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Nymq ngar ciqcaer maqguv, shaqzanq guv gar yamawr lawkhawf, gawqjawq khawf ya nyiq par mae aqdui janr jeq-anr lof ngae. Baqhuiq-eu jeq-anr yamawr mae, janr jeq-anr ngae. Noeqgeuf lar khawf noeqtmq-awr janr jeq, aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae, janr jeq-anr ngae. Yawshaef khanqsaer-anr janr ngae yamawr, baqhuiq-eu jeq-anr yamawr mae. Noeqguv-anr jawrluf ngae, shardawq gardanr maqcoer gardui-awr nae, noeqtmq jeq aqjeq lof yawkawr yawbyov jeq aerlar gardui-eu mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawfma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan, jan-eu nuima-anr nae ngar jandawq ngaeqdov le ma. Baqhuiq jeq-anr yamawr mae, jan Yawjeq khawf pyeuflar nya mae, yawjeq-anr ngae. Yawshaef khanqsaer-anr dzawqngaeq yamawr-eu, baoq-eu jeq-anr yamawr mae. Baoq-eu jeq-anr yamawr mae, yawjeq-anr ngae. Noeqdov lafkhawf noeqtmq-awr jan siq. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, yawjeq-anr ngae. Yawshaef khanqsaer-anr dzawqngaeq yamawr-eu, baoq-eu jeq-anr yamawr mae. Baoq-eu jeq-anr yamawr mae. Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Ngaq aqma daefzir lafkhoer shaq-eu sanq-eu jeq gardzaq gawv geujeq yatanq puq lof khawf ni, heugar lafkhoer khawf nawr ngaq ma naeq-aer jawr nae haeq gar nae nawq-eu baoq nawq-eu yawshaef khanqsaer ngaq ha ma-anr bimawr naeqlaf-eu taef haeq gar nae sheuqdanq garma khawf nawr pandanr naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de. Haeq gar oekeuv taf saqlaq saqlaq ma daefzir khawf ni guiqlanq huiqma. Irkanr baw aqgeu jeq gardzaq garkawv jav lof khawf ni gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer-or nawr huiqdzaeq mae. Aqyawfmaf jan-anr nae kuirtof ciqdov-aer gar nawq-eu guiqlanq keuv-awr nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq nawr gar mr naeq mae laer jan ma Miqyaer-or de. Aqyawfmaf haeq gar noeqtsaev nae oekeuv-eu lof-aer oe hawr of yaer maqdur ni aqyawfmaf daefzir khawf ni nawq-eu yaerbof yaerdawq heu guiqlanq pyeuf-awr nae purpyaeq jeq ya taef-a laer jan ma Miqyaer-or. Haeq gar nawq-eu yaerbof yaerdawq ghoe nae ghaq bifnaeq lar laer ghae saqlaq yasaq daefzir khawf nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Yawshawr saq nawq yawkhoer taf yaf Kali-awr nae aqyawf yar ngae dawq yawdawq navluf Miqyaer-or, nawq nae panmaeq nawq-anr bingaeq mawf-eu dawq pyeuf-eu uqtaf, haeq yagaq-awr nae ya narhaq geuf-awr nae, ya hageuf ngaq ha ma-eu daefzir ngaq ha ma nuima khawf ni nawr gar mr naeq-awr nae, guiqlanq pyeuf-eu taf aqcawq-anr guiqlanq pyeuf khawf ni nawr jawr nae saeq naeq siq. Aryaq heu dawqtawvluf nawq-eu lafkhoer par naeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Yawlaf khawf taef jaceuq kar-eu nar yawqha nar nuikaq mae arlawq. Haeq gar nae nar saqlaq yasaq-anr bae nae aryamq bifnaeq ma arlawq. Saqlaq-anr lafkhawf taef-awr nae hageuf kar-eu lawq. Dawqcawq puq ma. Jawrsar dov mya lor. Jawrsar dov taef-a laer jan ma de. Yawqghaq nav khawf oejir taef-a laer khawf jan ma de. Tiq ghaq-iq maqgar dov yaf arlawq. Aqjeq mirnae aernar, arsaq saq-eu pov laer aer nya nga lawr. Arlawq de, heujeq lawr dzaw-eu dzaw-eu lawr. Nar keuvlar pov nga nar dzaw-eu laer-aq maqngeur ya. Oe beu ya oe nga lawr. Arlawq aerkhawf, yawfmaf yawqmur nav-eu tiqgar uiqle-awr nae, aqcawq lar-awr guiqlanq dawqmaeq gar ya narhaq-eu khoertiv nga lawr. Heu nar pov-aq lawr-e. Heupov nar dzaw-eu ardanq bae-eu khof khawf, ardanq bae-eu khof dzaw-eu deuq khawf ni-aq, arma tiq khof dzaw jir laf nga lawr. Nyiq khof khof dzaw-eu deuq khawf, nyiq khof khof dzaw jir laf nga lawr. Smr khof khof dzaw-eu arsaq saq-eu pov khawf ngeur-eu nga lawr. Arlawq de, teumirnae arma maqsiq dzaw-eu deuq, tiq khof khof-anr dzaw-eu deuq maqaer, nyiq khof khof-anr dzaw-eu deuq maqaer, smr khof khof-anr dzawluf-eu deuq maqaer, aerma yawqghaq navluf ya dzaw lof-aer dzaw-euq khoer, aerma yawqha-euq gharduq khawf muiqdzaeq lar mya, nya dzaeq lar mya, siqnya lar mya laer noeq taef-a lawr. Lanqlar-eu jeq jav mya lor nawmaf-anr. Lanqlar mya laq? Siqnya lar mya lor. Maqya jawrle-eu lawnmr-aq, heulof-aer maqsiq nya lar. Jawrle-aq jawrle-eu, siqnya lar-euq taef-a nawq-ir. Arlawq de, teumirnae ardanq bae ngae-aq, jawrle ma laer noeqtsaev khoer landaeq ni khavnya lawr. Maqdzaw-ir ma, dzaw-ir ma laer, ngaq gharduq arhu ba-aer ma. Dzaw mawf-eu nuima-anr gar nae dzaw-ir ma, dzaw-ir ma laer noeq-eu khoer-aq, noeq-eu mir-a. Aerkhawf noeqtsaev-eu khoer hmq-aq, armyav khof ghae-awr armyav pov ghae-awr nae noeqtsaev-awr dzawle-euq maqsiq. Arlawq, Nar, par dzawle ngae, danqbae-anr dzawle ngae, tiq khof ya dzaw jir-eu aer-eu teu-aq, aqmyan jir le law maqsiq laer khawf, par noeq lar nya nar lawr. Nar, par dzaw par dzaw nar-euq tiq khof par dzaw dovle mya. Nar yawqpov navluf yawqsiq navluf dzawle laer ghae ngae, lavbanq lar-eu jeq, lavcoeq lar-eu jeq, ghawqmyani gheu ngeuq lar-eu jeq jav nya. Arlawq, nawmaf khawf jav taef laer jan ma nga. Lawr, dzaw-ir ma laer-aq noeq mae. Aerkhawf aryamq arnan khoerkeuv lar ngae, ghawqmya jeq lavbanq lar, ghawqmya jeq lavcoeq lar jav mae. Arlawq, jav haw ma, arlawq, shaq haw ma. Arlawq de, ghawqmya jeq maqaer jirshuir-a lawr. Naef saqdaq naeq-aer guirdeuv yadeuv aer ma, naef saqdaq teu lavcoeq lar-eu, arma, jav gar nae-aq, maqsiq nawmaf jav haw ma laq? Jav haw mya loq. Nawmaf-anr lavcoeq lar-eu jeq, lavbanq lar-eu jeq, gheu ngeuq lar-eu jeq jav taef-a lawr. Arlawq, pyur khawf ngeur, aryamq khawf ngeur, aer ma, yawfjir khawf ngeur, kharngeur-eu jeq, arlawq, myawq yar mr dzaq-eu, arlawq, kharngeur-eu jeq, heu dzawle aryamq keuvlar ngae taef-aer tiqjeq tiqjeq dov-a gar dur-a. Arlawq, maqir paq-aer, maqir paq-aer, maqdzaw-ir paq-aer ma. Aerkhawf, teuv maqnawq-ir, arma, ngar ABS 3-anr dzaw, ABS 6 dzaw laer lawr, dzaw-eu teu, ABS 3 khawf tiqpov gardov haw taef-a. Arlawq, ABS 6 khawf tiqpov gardov haw taef-a. Nar, ABS bi lawr nar tiqpov-iq maqgardov-a lawr. Nar, aer ma heu maqshaq-aer dzawdov laf-euq maqngeur arlawq. Shaq-aer dzawdov laf-euq ghae-eu ma arlawq de. Teumirnae, nawmaf jir bisiq mawf mir-a. Gheu ngeuq lar-eu jeq, lavbanq lar-eu jeq, lavcoeq lar-eu jeq, maqbi ir-eu jeq, ghawqmya javlar mae. Aerkhawf, khoer nae taqbi ghaqler. Arlawq de, aqdui Miqyaer paw pyawq-awr, Miqyaer ghaq-anr ghoe-awr, Miqyaer nae bisheuq ghae gar aqduimaf cantae ma arlawq. Teumirnae iqnan aryamq heu lafkhoer khawf, arsaq saq-eu pov laer aer-eu heu lafkhoer nae, arma, tiq khof khof dzaw-eu deuq khawf arsaq saq-eu, nyiq khof khof dzaw-eu deuq khawf arsaq saq-eu, arma, smr khof khof deuq beu jir nga lawr. Arlawq, aerkhawf noeqtmq ma de, smr khof khof dzaw jir nar jir ma laer maqngeur-eu, hawqgawr javluf-a siq arlawq. Smr khof tiq khof par jav nga siq lawr. ABS 6 jav nga siq lawr. Khoergar keuvni le ma laer noeqtaq-eu taef-a laer ngar jan ma arlawq de, ABS 3 dzaw jir-eu deuq lawr de. Teumirnae, aqdui nawr ngar yawqghaq navluf aerma dzaw-eu paw laejae-awq. Aqdui dzeurlaf ngae, aerma, aqkaqzaq gharduq, nawq ngaq gharduq aerma dzaw sawr-eu yaerdawq-eu jeq lawr, yaerbof dzaw nymr laer aqkaqzaq gharduq-aq lawr, maqjav nga arlawq. Heu yaerdawq khawf nymr dovlar nae hawr-eu dzaw sawr aqkaqzaq gharduq lawr. Aerma, bicmq kawv lawr paw lawq nar jav nga lawr. Aerkhawf aqkaq pawdzer-aq heulof-aer maqjav-euq nga arlawq de. Aerma aqkaq pawdzer dzaw-aq, aerma nar, aryamq heu tsaq ngae aqdui maqpyaeq ni, aerma nawq aryamq tsaq, yawqghaq nav aryamq tsaq-eu mirnae, aqdui nuima heu arlawq, keuv-awr nae dzaw lef kar-eu laer, dzaw ghae kar-eu laer kurcawq ma. Aqjeq mirnae nar, aqdui aqkaqzaq gharduq lawr, aqdui aqkaqzaq Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq ghawqmyani nawq-anr dawqluf-a de. Aqdui-anr dawqluf-a de. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu aqkaqzaq ghawqmyani jawrluf-a siq arlawr. Khoergar nawq-anr dawqluf-a, nawq-anr kurluf-a arlawr. Teumirnae aqdui nawr ngar heu dzaw-awr nae aqkaqzaq-anr aerma kakhof-eu jeq bi irkeuv kar-euq lawr. Aqdui dzaw sawr-eu jeq maqjav, aerma yaerbof maqdzaw nar khawf, maqir nya-eu beu, maqmaeq ir nya beu arlawr. Teumirnae aqdui ha aryamq heu tsaq ngae, aerma taqbi smq-ir lawr arlawr. Laejae-awr nae aqduimaf dzaw lef kar-eu. Aqduimaf iqnan yadzaw-eu heu ngaq naeq-aer yadzaw aqgeu jeq-a, aqgar irkeuv mae. Aqjeq garkawv-a, yaerbof dzaw jir-euq yawbui mae arlawr-iq. Marmar-aer nar heu beu, khoerbav khoerpov-anr nae dzaw paq ghae arlawr. Aerkhawf khanqdzeur ghaq laer-iq, ngeur mae-aq. Khanqdzeur nae heu bijav yaf-awr nae, arjeq lawr, yawbof yawr dzaw-aer arlawr. Ngaq nae noeq aerma maqlaeq lawr nar tov lof-a arlawr-iq. Ok mar-iq. Ghaenya nar, aqduimaf nyiq bof yadzaw-aer ma arlawr. Dzeurlaf ngae dzaw lof-aer lawr. Yaerbof dzaw jir-euq yawbui hawr nae, nyiq bof tiq bof jeq-a. Sanqpaq Yeqsur ghawqdaef lar-euq teu mae laq? Ngeur mae-a lawr. Teu jawr jir-aq laq? Sanqpaq Yeqsur ghawqdaef lar-eu teu jawr-aq lof. Yeqsur daefle jawr-aq lawr. Dawqma iqnan ardanq bae-eu bof nar, yaerbof jawr jir-euq yawbui heu bof-anr bae dzaw-awr nae arlawr-aq, nymr aryamq khar laejae nya lof-aer laejae-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ghawqdaef lar-euq yawbui laer aer-eu heu hmq heu bof jawr ler ma arlawr. Aqnymr maeqhu paw ir-eu gharduq guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq iqnan aryamq heu lafkhoer khawf ngaq ha nawq-euq yaerdawq dzaw-eu laer lar uiq taq-euq le. Heu yamq lafkhoer ngaq ha ardanq bae-eu gar nae ganrcae arsaq saq gar keuvni, nawq yawshawr saflar ngamaf naeq-aer jawr nae sheuqghae le naeqlaf. Ngar nawq-euq yaerbof-anr ghoe-awr, nawq-euq yaerdawq-anr ghoe-awr nae yangaeq-eu maqaer, yatsov-eu maqaer, Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq-anr nawr nuima tsaq-euq lof-aer sheuqghae le naeqlaf, maeqnaeq laf. Ngar taef nar maqmaeq nya, ngar taef nar maqjanr nya nya. Aerkhawf nawr ngaq-euq saqlaq pyeuf-awr, nawr ngaq-anr sheuqghae-awr nawr ngaq-anr maeqnaeq laf. Ngar yamaeq-eu aqgeu kawv-anr aqjox-aer yamaeq la laer aer ngae, nawr ngaq-anr panmaeq naeqlaf. Ngar yawmuiq-aer maeqshaw nya-awr maeqdanr lef nyani gharduq hawr-eu narhaq-eu deuq khawf yawqghaq navluf nuima lafkhoer nae dzaw-awr sawr-eu jeq pyeuf-awr hawr-eu yawqghaq navluf ghovshaw nyani gharduq nawq yawshawr saflar aqyawf ghaq yawf naeq-aer jawr nae sheuqghae le naeqlaf. Guiqlanq ma iqnan aryamq heu lafkhoer ardanq bae-eu gar nae arsaq saq gar keuvni, nawr maeqhu maeqnan nawq-anr sheuqghae le naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arlawq nyiq bof yajawr mir-aer aryamq bismr gharduq aqduimaf sanqbof naqpav sanqbof myavpyawq lafov paw 47 nga de. Lawr, yaerbof jawr jir-euq yawbui laer lawr. Aqyawf garkawv kawv maqnav lawr de. Aqduimaf tiq ghaq lof-aer gui kar-eu yaerbof heudeuq lafkhoer lawr, 2 Tirmorseq deuvma 2, deuvma 2 deuvyaq 14 nae 15-euq lafkhoer, arlawr, maqsiq yawqghaq nav heu zataq maqlaq anr taef-a lawr. Dzaw zaq deuq aer ma de. Mawrjir nar tiq ghaq lof-aer gui kar-eu arlawr de. Tiq nyiq smr. Garkawv heudeuq nawr tsawrhaq yawqghaq navluf-anr janoeq naeq-awq. Dawqdeuq-euq garkawv tsawrpyaer pyaer-eu Miqyaer-euq maeqshi nawr aqyawfmaf-anr yawkhav khav-aer maeqnaeq-awq. Khoerlof-aer eu-aq, yawmuiq tiqjeq maqdov lar taf, yagaq-euq tsawrhaq dawqdeuq-anr bi caw ir-eu taefmae. Nawr Miqyaer-euq maeqshi tser mr haw-euq jeq-anr dzanya-eu tsawrhaq ya-eu yawdawr dawq-anr dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer aerni gha-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu nuima nar ngae-aer, Miqyaer yawzeu maqbaw ni aerni gha-eu jeq-aq, ngaeq-aer nar ngaeq-aer par anr dzaeqlar jeq arlawr de. Miqyaer zanrdawq khofdawq lafkhoer khawf aertaq mae arlawr. Ardanq bae-eu dawq nar beu, ngar nawq-eu Miqyaer ma. Ngar maqngeur nar, Miqyaer nuighaq nawr taqbi jawr. Nyiq dawq tiqdawq-aq, aqjeq-aq, tanqpanq aqma mawrkawr nawr taq taev smr dawq tiqdawq nga lawr. Nawr Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq-aer taq aer ni nga laer lawr de. Oeqdawq tiqdawq beu jawrnan nga nar, nanmuiq nuidzaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq laer lawr. Aerma heu oeqdawq lafkhoer anr-eu dawq, arma zanrdawq khofdawq-euq lafkhoer anr-eu nga arlawr de. Teumirnae heu-aq, Tirmorseq-anr bae aernaeq-euq dawq pyeuf nga arlawr. Tirmorseq-anr bae aernaeq-eu dawq pyeuf nga arlawr. Teumirnae haeq-eu Tirmorseq-anr taef-aer maqngeur-eu, aqdui yawqghaq navluf-anr Kalizaq deuq-anr aernaeq mawf-eu dawq pyeuf mae arlawr. Nawq-anr ngaq-anr Kalizaq deuq-anr yawqghaq navluf-anr aernaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Ghaqkhaer Pawrluv nae aernaeq-euq dawq lawr. Teumirnae aqdui yawzeu baw tsawrhaq-anr yawzeu zaqbaw nya mae. Tiqghaq tirghaq yawzeu zaqbaw mae. Nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yawzeu baw, arlawr. Nawr yamawr-euq tsawrhaq deuq-anr yawzeu baw, yawqghaq navluf-anr yawzeu baw laer aer-eu mae. Heulof-aer baw-euq ngeur lawr nar, Miqyaer-anr yawzeu baw jeq pyeuf mae. Nawr tsawrhaq-anr yawzeu maqbaw, aqdui tiqghaq paq-anr yawzeu maqbaw nar, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq pyeuf nya-eu mae, arlawr de. Teumirnae yawzeu maqbaw-eu aer nyir gha-eu dawq, arlawr, kharaer maqaer nyir gha-eu, kharngaeq maqngaeq-aer ngaeq nyir gha-eu jeq, aqdui Kalizaq-euq khaqmae-anr nae maeqboeq nae maqya bidov le-a laer aermawf-eu mae, arlawr de. Kharaer nyir gha-eu, arlawr, aer nyir gha-eu jeq, caevdaef ka-eu jeq, kharngeur-eu jeq, maqtsaq-eu jeq, maqmuiq-eu jeq, arlawr, aqdui nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu maqaer nyir gha nya, arlawr, maqaer nyir gha khmq-a, arlawr de. Teumirnae aqdui nawr ngar aqsur ghaq le laer yasiq nya-eu nga lawr. Nawr aqsur ghaq le, aqdui aqsur ghaq le laer aerngae, aqdui-aq Miqyaer zaq ma, arlawr, aqdui-aq Kalizaq le. Teumirnae aqdui aer nyir gha-eu jeq, caevdaef ka-eu jeq, kharngeur-eu jeq-aer aer nyir gha-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a laer aer-eu mae, arlawr de. Teumirnae nawr ngar aqsur ghaq le laer aerngae, nawr ngar Kalizaq ma, arlawr, Miqyaer zaq pyeuf-eu ma, arlawr de. Maeqhu paw ir ma, arlawr, ardanq bae-eu dawq, aqduimaf armyav kawv-anr nga laer tiqpov haw kar-eu. Tiqkawv kawv beu ardanq bae-eu dawq laer nga lawr. Nar nyiq kawv tiqkawv aqjeq nga. Smq kawv tiqkawv aqjeq nga. Ymq nya-eu dawqcar lawr, armyav kawv keuv-anr nga. Oeq kawv lawr, yaerbof jawrjir-euq yawbui laer nga lawr de. Oke, ardanq baelar-eu dawq. Yaerbof jawr-eu arma ghawqmya tiv jav-eu mae. Aqgeu tiv-anr jawrjir law hawr-euq khawf, khoertiv-anr geurni Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, guiqlanq sharcaw-awr, cawba naeqlaf-euq deuq-anr guiqlanq huiq khof-eu uqtaf, aqcawq-anr yaerbof dzawq laer ghaq miq-eu jeq khawf pyeufnya-eu mae. Aqjeq aer nya, aqjeq aermawf nya. De, nawr ngar yaerbof dzaw heu aer ma, aqdui yaerbof dzaw heu aer ma de. Ghawqmya tiv jav nga lawr. Uqshoe jir aer maqlawr-iq. Heugar yaerdawq khawqnymr-aq, Eqbeq aqjeq jeq jav la? Eqbeq yawsawq-anr jav, Eqbeq yawsaq-anr jav, Eqbeq yawsiq jav, Eqbeq yawhoq-anr maqkeuv ler ni tiqjeq par jav siq. Eqbeq beu pyav tiv nga lawr. Eqbeq yawhoq dzeur nae-awr maqsiq ngar noeq ngae nya lawr. Ngaq tiv khof tiv jav heu, arlawr. Maqsiq, heugar jawr-eu deuq, aqgeu nuima lafkhoer ma, aqgeu tiv keuvni dzaw keuvle laer noeqtaq-euq lawr maqsiq aer ma. Aqgeu tiv keuvni dzaw keuvle laer lawr. Eqbeq bi pyav tiv laer-awq. Aqdui yaerdawq khawqnymr beu heu tiv nga lawr gor dzaeqdzaeq beu. Aqlawq lawq nar, Miqyaer nuima tsaq nar, pyav to khawf jav ma laer paraer-a siq arlawr. Lawr de, teumirnae javlar taef-a. Aqma noeqmawr mawr taq nar, pyeufler nya mae arlawr de, noeqmawr mawr taq nar ma. Teumirnae, iqnan Eqbeq saq-anr dzawluf nga lawr. Heu tiv taef-aer maqghaq arlawr. Aerkhawf heu tiv-anr ya dzaw ngae, geurni nawr ngar yadaef nga. Geurni nawr yamr-eu nga, nawr yadaef nga lawr. De, geurni daef-awq laer aer nga lawr de, geurni yadaef mae laer lawr. Teumirnae aqjeq mirnae aernar laer nga lawr, Kalizaq tiq ghaq yaerbof dzaw jir ngae, arlawr, dzaw jir-euq gar taef-aer maqngeur-eu, arlawr, aqjeq nga, aqyuif aqnyir aqma aqda cawq hawr-eu Kalizaq armur ghawqmya ghaq laqkhaq caer caw-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, arlawr, sarkir kamq-eu yawbui tsaqtsaq ni bui-eu-aq, yawmuiq tiqjeq pyeuf-eu mae. Maqsiq, tsuif nuikhof beu, Eqbeq saq-anr jawrjir-eu deuq, aqlaf tiqpov baqdir ser armyav ghaq jawr nga laer hawmawf mir-a. Eqbeq saq-anr jawrjir-eu deuq lawr, yawbae beu tae myav maqtser jawr nga laer hawq le, aqgar par ir byov jir-aq leu. Eqbeq saq-anr jawrjir-eu deuq lawr, yawqghaq navluf aerma, tsaqtsaq ni-aq noeqtaq taef-a-iq jawrjir nar ngar yawbui bui ma laer lawr. Maqsiq maqnoeq taq laf lor. Erbersav dzawrjir deuq lawr, yawbui bui ma. Aqjox lor khawf, teunav nar maqjanr huiq nya lawr khawf, yawzaq zaq-aer bui ma laer nawr-aq noeqtaq-euq ma. Aqjeq gharduq laer nar, guiqlanq huiq khof gharduq, naqpav tiq-aq Miqyaer-anr guiqlanq huiq ma. Naqpav nyiq-aq nawq-anr cawba cawdaef cawtov mr naeqlaf-euq aqma aqda aqyuif aqnyir, aqlawq kur-awr nae-euq ngar dzawrjir ma. Aqma-awr da-awr yaeqnyir deuq-or, laqkhaq aqma dzeurlaf ngae ngaq-anr bae daeqtur daeqtov naeqlaf-eu guiqlanq huiq-eu dawq aernaeq mawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqlawq, teumirnae kharcuiv aqyaf tiq mawr nar saef ma laer noeqtaq taef-a lawr, bidzaq-eu lawr-e. Aqyaf tiq mawr, maqngeur nar khawf maqner, maqngeur nar khawf nyoq, aqlawq-e. Maqngeur nar, yawqha-anr aerma cawba naeqlaf-euq tsawrhaq deuq-anr khawf kur uiq-awr nae, aqlawq, teu myavmyav myavmyav laer maqngeur khawf aerma 100 200 ghaq nawr kur laer noeqtaq paq lawr lawr. Maqngeur nar 300 ghaq laer lawr-e. Aqlawq kur uiq-awr nae, aqlawq guiqlanq huiq khof-eu dawq lawr. Maqngaer nya-eu jeq-aq, maqngaer nya-eu hmq nga laer ngeur nar, nawq-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq-anr guiqlanq huiq khof naeq-euq lawr. Aqma da laf, aqyuif aqnyir laf, khoernav maqtser-a. Yawqha-anr maeq-eu aerma saqlor maf heudeuq-anr bae guiqlanq huiq khof naeq-eu khoer-aq yabi jav nga lawr. Aqlawq de, teumirnae aqma teunav nav-aer laer maqngeur khawf, aerma nawr khar ghaenya-eu lof-aer, nawr aqma geurni janr-eu tsaq mae laer mawf nga lawr de. Ardzaeq laer, aqlawq taqleu taqlawq-anr janr lawr de, guiqlanq huiq khof dawq lawr de. Ok, nyiq kawv tiqkawv-anr urler ma. Aqjeq mirnae yaerbof yadzaw-euq la? Ngar nawmaf narhaq ma, gar tov narhaq taq nga lawr. Aqjeq mirnae yaerbof yadzaw-eu la laer aer nga gar. Aqjeq mirnae yadzaw la jeq, yaerbof. Yaerbof maqdzaw-anr maqghae nya jeq-a laq? Hae, gar aqduimaf tiq ghaq lawr gui kar-eu de, yaerbof maqdzaw-eu maqgeuf nya laq laer gar nae tiq ghaq lawr tiq nyiq smr. Yaerbof maqdzaw-aer maqgeuf nya-eu laq? Yaerbof-euq lafkhoer hawr-eu zirga dzarga-anr hawngae, tsawrhaq ghawqmyani maqdzaw-euq khawf mrnya-euq mae. Khoer-aq sursur-aq nga. Khoerdeuq maqdzaw-aq laer aer nya lawq, teu ngeur mir-a laq? Morseq maq, Erliryav maq teu lawr, maqdzaw-aq laer. Aerkhawf khoerdeuq khawf Miqyaer gar mr mae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mae laer aer mawf nga lawr. Khoerdeuq maqdzaw gar mr ngae keuv-aq, nawr ngar khawf maqdzaw ni mr khawf ghaq nga-iq laer ciqcaev ler-eu laq, sheuqtsaev ler-eu laq, geufnya laq, aqjeq aqjox-aer-a. Marmar ni aernar, Morseq maq teu maqdzaw-eu laer maqngeur-a. Morseq maq teu-aq ngar dzaeq 40 khof dzaw-aq laer aer-a. Aqgar jawr-aq, khoerbaq jeqhaq bobo-aer bawrtsanq bawrdanr arma mirdiqyaq mirkhanq jawr-aer nae dzaw-euq pyeuflar khoer, aqduimaf armyav khof yadzaw-eu 3 khof, arlawq, maqngeur nar 6 khof, maqngeur nar 9 khof, arlawq. Morseq 40 khof dzaw-aq marmar aernar, arlawq de, 40 khof dzaw-awr nae 40 khof sheuqghae mae, arlawq. Baq, khar shuif dae, shaq, shaq khar zanqzanq gar, arlawq, guvlar par ghae gar jawrjawr-aer, Morseq, arlawq de, aqduimaf beu khoerlof-aer maqkeuv-a, le nar, khoerlof-aer maqghae-a, khoerlof-aer maqngeur. Aqduimaf sarlaevni hawq aqyawf byawr yawf dzaqdzaq-aer, ma smq byawr smq tser, ma dzaw ngae khawf yadzaq dae tiqdae. Iqnan gar aryamq hmq yaf lafkhoer yawqghaq nawr dzaqdaev nae dzawlar taef-a lawr. Arlawq, aqdui ha dzaw khar-eu, yadzaq-awr yadawr-awr aerma, aqduimaf laqkhaq ya caer-eu arnavni muiq nga yadzaw-eu heu, arlawq, yadzaq-awr yadawr-eu. De, teumirnae aqduimaf aqjeq mirnae yadzaw la laer aernar, de, zirga dzanrga-anr dzaw sawr-euq aerma, yaerdawq dzaw-eu tsawrhaq dzawrganq mae. Aqdui khawf yadzaw nga laer aermawf-eu dawq pyeuf-eu mae. aqdui khawf ya dzaw nga laer lawr. Tiq aqjeq aer nga. Yaerbof yawoer-euq lafkhoer jawrnymr jav-eu nga laer yagui mawr-euq mae. Lawr, 1 Saqmeuqlav-eu sanqbof lafkhoer sanqpaq Sawrluv nae teugar aqma Daqbir-anr bae nyaef-ir laer pyaeq-awr nae bi ir-aq, tiqmaf ardanq bae-eu tiqmaf pyaeq-awr bi ir nar, aqma Daqbir-aq heugar nymr tiq nymr lafkhoer jawr taq-awr nae, aqma dawqcar car car-aer garnyae nyae nyae jawrluf-a. Nar, tsawrhaq khoermaf irkeuv-awr nae nyaef-ir laer ir ngae-aq, aqyawfmaf nyaef-ir laer nuima khoer maqpar siqnya. Nyaef-ir-eu khoer maqpar anr-a nuima, aqjeq anr nga nar garnyae nyae-eu nuima khoer anrler-awr nae tsawqtsawq-aer nyae-a. Laqkhaq caer-eu lawr. Or, gar nae bar sanqpaq jawrgar par gaq keuvler nga. Gar bi pyaeq ghae bi nyaef-ir laer ir-eu khoerdeuq-aq, nyaef-ir maqngeur nga khoer aqyawfmaf khawf sanqpaq Daqbir naeq-aer, aqma garnyae nyae nyae jawr nga laqkhaq caer caer laer lawr. Or, tawrmar nawmaf par pyaeq ghae nya laer nyiq maf tiq maf par pyaeq ghae-a. Nyiq maf tiq maf khawf par ir nga, maqpar nyaef-a. Arlawr, Miqyaer jaceuq jaceuq garnyae nyae nyae par teuv nga siq. Khoerkhawf par gaq keuvler nga. Smr maf tiq maf par pyaeq ghae khawf aqyawf tiqkawv lof-aer, or, par nya teudeuq khaer khaer nae-aq, sanqpaq ghaq irdov nae ir nga. Sanqpaq ghaq irdov ir nga, par irkeuv nga aqyawf khawf maqnyaef nya nar. Arlawr, garnyae nyae nyae par nyaef-a siq. Arlawr, Miqyaer-euq baoq, arlawr, hae, tsawrhaqzaq arhuini sanqpaq pyeufle laer aer-eu khawf, maq lavcoeq nya nga. Arlawr, maqjanr nya nga. Arlawr de, teumirnae aermawf jaq zirgaq dzanr gar khawf, aqma yaerbof dzawnymr jav nga laer mawrlar nga arlawr de. Teumirnae aqjeq mirnae ya dzaw la laer nar, hae, aqdui ya dzaw-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqdui maqdzaw-aer, nawr ngar Miqyaer gar maqmr nya-eu beu, Miqyaer-anr maqsiq duq nya lar-eu beu. Arlawr de, ok, nyiq kawv tiqkawv. Ok, ya ymq-eu mae arlawr de. Tsawrhaq zawqghaq navluf kharcuiv-eu tiqjeq-aq lafsawq za mae nawq. Lafsawq za mae nawq. Lafsawq maqza-euq tsawrhaq tiqghaq-iq maqkeuv-a, maqjawr-a. Aerkhawf lafsawq khoer-aq za-euq tiqghaq tiqjeq za-eu khoer-aq maqdur ler nga lawr. Maqdur ler-eu khoer, aerma nawqnae za-eu, ngaqnae za-eu, khoerghaq nae za-eu khoer maqdur ler-a. Arlawr, aerkhawf lafsawq khoer-aq dawqtawvluf Miqyaer nae oe-euq lafsawq, Miqyaer nae miqlaf-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Arlawr, de nar, lafsawq dawqtawvluf maqhuiq-eu lafsawq tiqsawq-iq maqnga nar. Arlawr, maqmuiq-eu lafsawq tiqsawq-iq maqnga. Arlawr de, khar miqlaf-euq khar za-eu lafsawq yawq dawqtawvluf, arpoeq baw-eu lafsawq, muiq-eu lafsawq, arlawr, tsaq-eu Miqyaer nae oe-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawq-anr lafsawq aqjeq za-euq nya. Nawr povmawr duq maqlor, siqduq maqlor. Nawqnae za-euq lafsawq khoer lawr. Maqsiq tiqghaq nav, heugar dzawle-awr nae hawr-eu ngaq-euq lafsawq heujeq nya laer siqduq lar-euq khoer, tiqghaq nav aernaeq-aq siq. Lafsawq, nawqnae za-euq lafsawq khoer nar maqza nya laf tiqghaq-iq. Aer sher, nawr jeq ya-iq. Byov-ir-euq saflar, ngaq nar saflar byov-ir-euq tsawrhaq tov ya-aer mae laq. Khoerdeuq-anr povkhof lafsawq, povkhof dzeur maqlaq nawr. Pov, armyav ghaq maqsiq. Civ-awq myaq mae laq. Lafkhawf taev naeq sher maq-awq. Heu-aq nawq lafsawq nga lawr. Nar tiqghaq paq lawr, tiqghaq nav lawr. Ngaq jir lafsawq teu-anr arlawq de, byov-ir taq-euq, saflar byov-ir taq-euq tsawrhaq-anr povkhof-eu lafsawq teu, ngaq nuima teu mq keuv-a arlawq de. Aerma, teuhmq-anr landaeq ni laejae ma jir. Teu-aq ngaq-anr siqlar siqlar-aer ngaq naeq-aer za-euq lafsawq mir-a laer arlawq de. Ngaq ma, aerpeuq ma arlawq de. Teumirnae nawr lafsawq za-eu gar nawr ya zmq-eu mae. Nawr maqzmq-aer maqghae nya. Nawq nae za-euq lafsawq teu nawr bizmq-eu laer Miqyaer nae miqnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, tiqghaq nav haeq laer khawf par noeq nya teu, ngaq nae za-eu lafsawq teu hmq-aq, teu-aq, aqcawq nae za-euq lafsawq lof-aer maqhuiq nya. Aqcawq nae za-euq lafsawq lof-aer aerma maqdur nya. Ngar khoerghaq-euq lafsawq lof-aer ghae za lawnmr-aq laer noeq-eu nuima khoer khawf anr nya. Yawqha nae za-euq lafsawq khoer hmq-anr haw teq-awr, yawqha nae za-euq lafsawq khoer hmq-anr haw nyir-awr, aqcawq nae za-euq lafsawq khoer hmq-anr haw muiq-awr haw poeq-awr nae jawr nya nya. Arlawq de, maqtsaq. Arlawq de, nawq-anr biflaf-euq lafsawq khoer-aq maqnyir-a. Nawq nae za-euq lafsawq khoer-aq maqcuiv-a. Arlawq de, nawq nae za-euq lafsawq-anr nawr geurni nawr ya zmq nya-eu mae. Arlawq de, teumirnae lafsawq teu-aq yawnyir maqjav, arlawq yawzaq maqjav. Arlawq de, Miqyaer lafkhoer nae oe-euq lafsawq pyeuf mae. Oke, 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvyaq 7 lafkhoer aqjox aertaq nga. Yaerbof jawrnymr-aq aqjeq gharduq-a jeq laer? Lafsawq povmawr-eu gharduq dzaw-eu jawrnymr. Povmawr-eu taef-a laer jan ma laer aer ma nae arlawq de, yawqghaq navluf povmawr taef-a. Teumirnae nawq nae za-euq lafsawq, povmawr dzeur-euq lafsawq, za dzeur-eu lafsawq tiqjeq khawf meuq-a, nyiq jeq meuq-a, arlawq. Aerma nawq nae khar za-euq lof-aer nawr, arlawq, ya hawpoeq-eu mae, nawr ya mr geur-eu mae, arlawq de, nawr ya hageuf-eu mae, nawr ya hageuf coer-eu mae, arlawq de. Teumirnae lafsawq povduq-awq, povmawr-awq. Lafsawq povmawr duq-awr lafsawq povmawr-euq ngeur nar, nawr, aerma, mrnya-eu mae. Nawr lafsawq khoer hmq-anr aerma geur-eu mae, arlawq de. Smr aqjeq nga. Yawtsaq yawdawr-euq dawq dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni, yaerbof yadzaw-euq mae. Aqjeq pyeuflarni yadzaw-a jeq laer? Yawtsaq yawdawr, aqdui yaerbof heu maqdzaw-euq khoer-aq, aqgeu jeq tsaq-awr aqgeu jeq muiq-eu laer maqtser mrnya-a siq, arlawq, maqduq-a siq, arlawq. Myaqmyaq ni nar, yaerbof-anr teugar maqsiq nya, yaerbof teu maqdzaw ngeur law nar, myaqmyaq ni-aq, puqhaw mawrhaw jeq-anr bae nuima taq dzaeq-a. Puqhaw mawrhaw jeq-anr bae taqhuiq dzaeq-a. Maqngeur nar, dzaw sawr-eu jeq-anr bae khawf taqhuiq dzaeq-a. Maqngeur nar, zanrtaq khoftaq-anr khawf taqhuiq dzaeq-a. Arlawq de. Nar, puqhaw mawrhaw-eu teu, gar maeqhu paw gui sher, gar aertaq mae, arlawq de. Aqjeq jeq aertaq nga. Tsawrhaqzaq nae dzaw sawr-eu jeq hawr-eu zanrtaq khoftaq-anr maqngeur-eu yaerdawq yabi pyeuf-eu mae. De, yaerdawq maqdzaw, yaerdawq-anr maqsiq nya ngeur law nar, uqshoe aer-eu lof-aer gar boftaq-euq lof-aer, puqhaw mawr jeq-anr taqhuiq khar le. Puqhaw mawrhaw jeq maqmuiq-a aer maqngeur, yawmuiq mae. Aerkhawf maqbyan-a, arlawq. Dzaw sawr-eu jeq maqmuiq-a aer maqngeur, dzaw sawr-eu jeq-aq yawmuiq mae. Aerkhawf dzaw sawr-eu jeq taef-aer byan jir tsaq jir laer maqngeur-a, ngeur jir laer maqngeur-a. Zanrtaq khoftaq, arlawq, yawmuiq mae. Aerkhawf zanrtaq khoftaq byan-eu maqngeur-a. Byan-eu aqjeq-a laer aernar, aqjeq-a, yaerdawq-a, yaerdawq-aq, dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu, arlawq, arhu nymq-mr aqkar keuvni zif-eu, arlawq, yaerdawq mae. Arlawq de, puqhaw mawrhaw-eu jeq yawmuiq mae. Aerkhawf arhu puqhaw mawrhaw-euq khoer nymr zmq le nae maqgeuf nya. Arlawq, aerma dzaw sawr-eu jeq yawmuiq mae. Dzaw sawr-eu jeq yawmuiq khawf maqbyan maqngeur jir-a, maqtsaq jir-a. Arlawq de, yawjeq maqjeq-aer ngae, saqlor, aqda saqlor tiqkhaeq maqtaq-aer mae lawr. Aqjeq aerlar nar, tsawrhaqzaq teu dzaw sawr nae dzawgor duidui-euq tsawrhaq, tsawrhaqzaq aqgar nae dovlar nga laer pov ngaq jeq. Pov nar aqgar pov mawr, aqgar pov duq-ir ngaq laer nar, aqgar nae pov duq-aer-a, armyawf-anr nae dovlar nga laer pov duq ngaq jeq lawr. Arlawq, nar yaerdawq-anr tawr maqaer beu. Miqyaer nae baeqle aer beu, Miqyaer nae baeqle aer beu. Nar dzaw sawr-euq tsawrganr anr-eu khoerdeuq-aq, armyawf nae dovlar nga. Pov dov taq nga lawr. Ngeur mae laq nawmaf-eu. Aqdui maqjan tawr maqngeur. Arlawq, Miqyaer dawq-anr jan taef ma. Miqyaer, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer nae taef-awr Miqyaer-euq saflar bawanr-euq ma laer aer-eu mae. Arlawq de, teumirnae hae, aqdui nawr ngar aqgeu hmq dawqpae yataq, aqgeu jeq huiqlaeq dzaeqlar nar, yaerdawq. Teumirnae aqdui aqjeq mirnae yaerdawq yadzaw la laer nar, haeq heu mae, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya-eu lar. Arlawq, ngeur-eu jeq-anr, aqdir aqmar pyeuf-eu jeq-anr arlawq siqnya dzaeqlar. Arlawq de, teumirnae yaerdawq aqjeq mirnae yadzaw la laer nar, yawtsaq yawdawr-euq dawq dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni yadzaw-eu mae. Arlawq de, dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq. Arlawq de, Ok. Yaerbof aerma de, yaerbof jawrnymr-aq, Kalizaq-anr aqjeq bipyeuf lar jeq laer, maeqbym-eu, maeqganr-eu, maeqnya naeq-eu, maeqsiq naeq-eu, arlawq, jawrnymr mae laer nga. Heu taef-aer maqngeur-eu, yaerbof jawrnymr-aq, arlawq, Kalizaq jan-eu jeq taef-aer maqngeur-eu, jan-eu jeq khawf ngeur nga lawr. Arlawq, jan-eu jeq taef-aer maqngeur-eu, arlawq, aqjeq jeq-aq, arlawq, jan-eu taef-aer jan naeq-aq, maqgeu nya-a. Nawr yamr dov lef-a, yaqjanr dov lef-a. Ngar jan ma laer nae taef-aq, nawr kuirtof maqciq-ir gaq maqpyeuf ler nya. Ngar jan ma laer-eu naeq-aq, nawr maqngaeq dovle, maqmr dovle nar, maqbyan, maqpyeuf nya. Arlawq de, teumirnae jan-eu naeq-aq, jan-eu jeq yabi dovle, jan-eu naeq-aq, mr-eu jeq yabi dovle-euq mae. Arlawq de, haeq heu mae aqdui jan-eu khoer beu naqpav tif nga lawr. Arlawq, jan-eu jeq-aq lawr-e. Aerkhawf, jan-eu maeqnan-aq, yamr yashar caw, par paqtifbaf jir ya dzawq nga heu. Arlawq de, par paqtifbaf lawr, mrcaw sharcaw jan, jan-eu maeqnan-aq aer ma. Teumirnae aqdui yaerbof dzaw-aq teumirnae ya dzaw-eu mae. Jan ma laer taef-aer nae-aq, nawr maqmr nya-eu beu, nawr maqjanr nya-eu beu, arlawq, mrjeq mrkawv khawf ngeur nga lawr. De, bihuiq lar-eu mae. Mrjeq mrkawv, janrjeq janrkawv, bihuiq lar bimyaq lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq de, mr-eu jeq heudeuq khawf, arlawq, ya dzaw-eu mae laer aer nga lawr. Nawr sarkir kamq-eu jeq khawf, arma huiqlar-eu mae. Arlawq, nawr sarkir kamq-eu khoer khawf, arma myaqlar-eu mae. Aqdui aqcawq-anr khawf bihuiq bimanr lar nya-eu mae. Arlawq, Erpersu sanqbof lafkhoer byacaevni aertaq mae lawr. Kalizaq armur-anr bihuiq lar mae. Yeqsur-euq mawrdo-anr bihuiq lar-eu mae laer aer-a. Yeqsur mawrdo laer aernar beu Kalizaq armur aer-eu mawf nga lawr. Arlawq de, teumirnae aqdui yaerbof dzaw-euq ngeur law nar, aqdui aerma yawtsaq yawdawr jeq aqjeq-a laer siqduq lar-eu mae. Arlawq, yawtsaq yawdawr aqgeu nga laer siqduq lar-eu mae. Khoer yawtsaq yawdawr jeq nae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nya-awr, aqcawq-anr bihuiq bimanr lar nya-eu mae. Arlawq, teumirnae aqdui yaerbof teu-eu baqdanae ya dzaw-eu mae. Arlawq de, ok, ngar dzaw laer khaeryaq-euq mae. Nawmaf ngaq-euq ngaq-anr dzawgeuf-awq. Sanqpaq Yeqsur huiq-eu khaerdawq ngaq nae nawmaf-anr yawqdawq navluf-anr narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqsurghaq-euq dawq-a. Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, sanqpaq khoertav sanqpaq, Miqyaer-euq khoertav Miqyaer. Arlawq, aqyawf khoertav laer-aq, maqpar jav, maqpar jawr-a. Arlawq de, aqyawf-aq, huiq-eu sanqpaq, huiq-eu Miqyaer, huiq-eu sanqpaq-euq dawq, huiq-eu Miqyaer-euq khaerdawq pyeuf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr nawmaf ir-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Bartirsaq mrnaeq-awq. Janrnaeq-awq. Kakhof jeq biza-ir-awq. Pov-ir-awq. Ir-awq. Ir-awq laer khaernaeq-euq mae. Khaer-euq mae. Khoer-aq, huiq-eu sanqpaq-euq khaerdawq mae. Zaqlanr deuq-anr laer aernar, nawq-anr khawf ngeur mae. Aqdui yawqghaq navluf ngeur mae. Arlawq, bar 12 ghaq-anr taef aer-eu maqnga. Arlawq, aqdui heugar jawrluf yawqghaq navluf, nawmaf khawf ir-awq. Ir ghae-awq. Kuirtof ciqdov ghae-awq. Candov ghae-awq laer, nawq-anr dawqdawq jawrluf nga, nawq-anr povpov jawrluf nga laer, nawr aer gaq le gar, nawr tsaf gaq le gar, nawr sheuqghaq le gar dawqluf nga laer, Yorhaq sanqbof lafkhoer caer shuirlar taq-euq javganq nga laer aer-a arlawq. Aerkhawf aqjeq-aq, shuirlar taq-euq jav gar nae yaeqkhof baf-awr yaeq-ir ghaq maqjawr nga jeq. Yorhaq sanqbof lafkhoer aertaq arlawq. Nae, nawr ngar yaeqkhof baf-awr yayaeq-ir nga maqaer, iqnan gar jawrluf deuq yaeqkhof siqluf ma arlawq. Micaer siqluf ma arlawq. Yaeqkhof siqluf ma. Aqjeq janr gharduq siqluf le-eu. Yaeq-ir-eu caer shuirlar taq gaqkhaeq gaqkhoe jir keuv-ar nga jir maqaer. Arlawq, bar khoer yaq nga jir, aqyuif arho dzaqdzaq-ar jav nga jeq. Arlawq, aqdui aqkaqzaq nae saqdaq nae paftawf taq-euq, arlawq, nae saqdaq-euq lanrjur pafler taq-euq aqkaqzaq pyeuf-eu, puirpyaeq le-awq laer, kurkur-aer jawrluf nga, gurgur-aer jawrluf nga arlawq de. Ngaq mirkhanq shif mirkaq laer aer gar aqkaqzaq jawrganq luf nga laer aer mae arlawq. Ngar khawf mirnuiv khof, nuikhof khof-ir jeq ngar. Arlawq, lawr meuq-ir ma. Arlawq, aqli sawqdoq gar oe maeq laf, maeq laf baqdir sher. Aqli sawqdoq nar, aqli sawqdoq nae oe-ar mya ghaq-a. Nawmaf ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngaq khavbaf baf muiq-awr yawpyar ma laer aer-eu mae lawr de, ngaq-anr dzawgeuf-awq laer lawr. Teumirnae, maqsar noeq nar khawf, yawkan yawpyar paw aer lef nar, aqdui Kalizaq heu jir, aerma, aqdir nawr nuima taq-euq khoer, aerma, maqtaq tsaq ngeur lawr nar, aqdui Kalizaq geuf-eu maqaer, Miqyaer gar mr-eu maqaer, maqkan-eu maqngeur-a heu arlawr, maqshaq-eu maqngeur-a heu. Shaq mir-a, kan mir-a, khav mir-a. Arlawr, aqdui kuirtof ciqdov-awr nae maeq-ir-eu maqaer, dzaw-ir-eu maqaer, aerma, shaq mir-a, khav mir-a. Arlawr de, maqkhav-eu laer maqngeur nya, maqshaq laer maqngeur nya. Aerkhawf aqdui teunae maqbi ghaqler. Aqdui ngaeq-aer shaq nar ngaeq-aer laejae-awr, ngaeq-aer khav nar ngaeq-aer, aqdui kuirtof ciqpeuq tsawrhaq pyeuf-awr ir ghae-euq ma. Arlawr, aqdui-euq maeqhu nae shaqdzeur laf-eu tsawrhaq jawr-awr, aqdui-euq maeqhu nae pyeufdzeur-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Aqdui pyeufbae maqngeur, shaqbae maqngeur, nawr ngar. Arlawr de, teumirnae nawr ngar iqnan yadzaw yasawr-eu ya-ir yalar-eu heu-aq, aqlaeq taef-a aernyaf maqnyi-a. Arlawr de, teumirnae aqdui ir ghae ma, can ghae ma. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr khaernaeq laf-eu dawq narhaq-awr nae arlawr, kov aqjeq nga. Aqdui jan-eu jeq bihuiq lar laer dzaw le aer nya laq? Jan-eu jeq maqngeur nar, kakhof-eu jeq biza-eu gharduq dzaw le laq? Ghawqshaq bi gaqdzaeq-eu laer dzaw le laq? Miqyaer nae, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq bi gaqdzaeq-eu laer dzaw le laq? Kakhof-eu jeq za mawf-eu mirnae dzaw le laq? Arlawr, tov aer nga. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nawq-anr gaq-eu teu-aq, bi gaqdzaeq-eu laer aernar, maqngeur-a. Nawq-anr bi gaq, Miqyaer-aq, gaq dzeur jir-euq mae. Bi gaqdzaeq laer-aq maqpar jav-a. Gaq jir jir-euq mae. Miqyaer-aq, aqjox gaq jir laq? Aqjox gaq jir gaq-aer laq? Miqyaer gaq jir-aq, nawr ngaq-anr, aqyawf mawrdo lafyaq-anr bi tafsaef ma lor. Gaq jir jir-euq ghae mae. Teu taf gaq-eu laer maqpar jav lawr. Gaq jir jir-euq ghae mae. Gaq sur sur-euq ghae mae. Gaq jir jir-euq ghae mae. Arlawr, teumirnae bi gaq dzaeqlar le laer dzaw-eu maqngeur. Aqdui-aq, arlawr, bi gaq myaq dzaeqlar le laer dzaw-eu maqngeur. Kakhof-eu jeq bi za le laer dzaw-eu maqngeur. Arlawr, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaqnaeq laf dzeur-eu mae. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaq-eu jeq khoer siqnya, aqdui siqnya dzeur-euq mirnae dzaw-eu taef ma. Arlawr, dzaw-eu taef ma. Ngaq nae heugar aertaq-euq lawr de. Aqjox aer nga laer nar, Miqyaer nae aqjeq-aq, bizmq-eu laer arpoeq miqpeuq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Haeqsher nawmaf arpoeq miqpeuq gar, aqjeq jeq miqpeuq le? Daefzir miqpeuq nga. Arlawr, pyurshuir miqpeuq nga, aryamq miqpeuq nga. Arlawr, narkhan paw jav ganq mae. Arlawr, aqjeq khawf jav ganq mae. Narkhan paw jav khoer maqmuiq tiqjeq maqjav, maqpoeq tiqjeq maqjav. Aerkhawf khoer-aq taqzaq-awr nae, aqjeq-aq, aqdui Miqyaer-anr arpoeq miqdzaeq-eu tsawrhaq, miqpeuq-eu tsawrhaq pyeufle. Arlawr, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaqnaeq laf dzeur-euq mirnae, nawq-anr ngaq-anr kakhof jeq bifnaeq laf dzeur-euq mirnae, aqdui khawf nawr khawf aer ma, haeq heu ma, dzaw-eu, arlawr de, aqdui dzaw-eu heu-aq aer ma de. Teumirnae aqdui, Miqyaer aqdui-anr bi gaqdzaeq-eu laer dzaw maqngeur, kakhof jeq biza-eu laer dzaw maqngeur. Kakhof jeq za dzeur-eu baqdanae Miqyaer-anr siqnya dzeurlar-euq baqdanae aqdui haeq dzaw ma. Ok, Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 6 deuv-aq 8 nar ghoeq lafkhoer aqjeq aertaq nga. Buq-ir tser-ir yaef taef-a. Aqmeq ma laq? Ghaqbyaev maqbyaev ni aqjeq janr-aer nya? Lawr, ghaqbyaev maqbyaev ni zawq laer aer nya heu. Ngeur mir-a laq? Ghaqbyaev maqbyaev ni zawq sawr, ghaqbyaev maqbyaev ni yaeq-ir-awq, soqluiv-awq, povkhof-ir-awq laer aer nga. Arlawq de. Ghaqbyaev byaev byaev jawr, khoerjeq baqdanae, heujeq baqdanae, khoer heu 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 laer daeflaeq-eu jeq aqjav ganq mae maq-awr. Daeflaeq-eu khoerjeq baqdanae bi ghaqler-eu ngeur law nar, aqjeq-aq, shiqshaq jir paw taf-eu jeq-anr saeq nar, aqjeq aer nya? Buq-ir tser taef-a, cawv-ir taef-a, luq-ir taef-a, tser taef-a. Aerlawr khawf, saflar daef-eu jeq-anr saeq-eu ngeur law nar, mqmaq maqbyav zarzir yayaeq taef-a. Shiqshaq jir-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq jir buq-ir tser-ir sov-ir nya-eu jeq yayaeq taef-a. Aerkhawf khoer-aq, nawq-anr ngaq-anr maqpar taf ma. Arlawq, saflar daef-eu jeq-anr taf-eu jeq aqduimaf saeq-eu ma. Arlawq de. Teumirnae nawr ngar iqnan ghaqbyaev maqbyaev ni, maq laejae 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 laejae, maq saeq kar-eu, yaeq kar-eu, sov khof kar-eu arlawq de. Sov kawv tiqkawv, nymq nya-eu dawqcar, heu smq bymr car jir nya ma maq-or. Aqjox car laq? Baoq huiq-eu Yeqsur-or laer aer-eu, ngar maqcar nya de. Ngar car nya 163 tiqbymr. Baoq huiq-eu Yeqsur-or laer car-eu maqnga deuq. Hae, tiq ghaq lawr turlar nae jaceuq kar ma, heu paw daq mqpar gui ma. Aqnae par dm-anr ma laq? Ardanq bae teu bymr car nya ma, naqpav oeq teu bymr. Aqjox car nga. Nae aqsur-aq, baeser, Baoq huiq-eu Yeqsur-or laer car mae-a teu. Baoq huiq-eu Yeqsur-or, nawq jaceuq luf ma. Ngamaf naeq laf, yawshaef huiq-eu Aqda, dawqtawv-anr ghaq le mae. Ngamaf-anr hawr-eu nawq-anr shaq ma. Yeqsur kakhof ghaq oe, baoq khawf hae kar le-awr, shardawq narhaq, nawq zaq-anr dawr ngae ghae, nawq-euq dawqmaeq naeqlaf, yawshawr-eu Yeqsur-or, ngamaf naeq-eu nuishaq bifnya ghaq oe, ngamaf-euq laer lof ngae, nawr dawqmaeq laf, baoq huiq-eu ghaq oe-awr, nuima-anr uvlanr laf, ngamaf-anr taqghawq-ir Yawsanr Miqyaer. Shawr-eu Miqyaer ghaq-anr, mqmaq maqbyav zarzir jaceuq-awq de. Yawqmir khaqler keuv ngae, yawq-euq yawshaef yamawr, yawq-euq aqmyan gar jaceuq-eu ma. Ok, arsaq saq-eu 50 sanqbof myavpyawq-eu nar khawf, heugar jawrjir ngae, Arma mr-eu arduq artiv khoer nga arlawr de. Arma yaerbof dzawjir-eu yawbui laer aer nga lawr gar beu arlawr. Nar, heukhawf yawqha dzawjir-eu mirnae yawqha pu-anr ghofle-awr, arma yawbui bui le le laer ngeur nar, heulof khawf janrnya nga lawr. Tiv aqjeq nga. Daqyan jawrduq yur-eu nyiq aqjeq nga. Armaf uvlar-eu arlawr de smr. Dawqcar car-awr jaceuq-eu oe. Ardanq bae-eu guiqlanq shar-eu ngaq. Kov. Shiq. Pyurdamq ghov-eu yaef. Ghoe. Tser. 11. 12. 13. 14. 15. 1 Tivmorseq deuvma 4 deuv-aq 15 nae 16 gui-awq. Nawq-euq mawrdo dawqtawvluf lawrnaeq-awr, nawr manrlar gar yawqha-euq dawqmaeq dawqtsov-anr nawq-euq dawq deuq khawf yabuq-ir taef-a. Lawq, ghaqkhaer Pawrluv nae Tirmorseq aernaeq-eu dawq, aqkar nan dzawjir ngae, arlawq, mr-eu arduq artiv khoerdeuq nga lawr, arlawq de, yawbui bui ma ma ngae lawr lawr-iq. Ok, armyav mawr byan-a. Ok, aryamq jav nga siq lawr, nyiq mor. Nyiq bof tiq bof aqjeq-a jawr-ar heu. Sanqpaq Yeqsur ghawqdaef lar-euq arlawq, yawbui. Sanqbof-anr pyawq 55 nga de. Sanqbof-anr pyawq 55. Maqnui coer-a ngaq lawr, tiq ghaq lawr tur nae, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuv yaq 3 nae jeq-anr keuvni aqduimaf tiq ghaq lawr gui kar-eu. Arlawq tur nae de, maqnui coer-a paq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuv yaq 3 nae yaef-anr keuvni, tiq nyiq smr. Yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo byovbanq-euq mae. Nar, aertaq-euq lof-aer, smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq mawrdo bimawr-awr, ghaqkhaer 12 ghaq-anr khawf bimawr-euq mae. Khoernar, tiqpov aqnyir 500 ghaq dzaeqni bimawr-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq myaqni tiqpov Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq shir-euq mae. Khoernar, Yaqkov bimawr ghaq-awr nae, ghaqkhaer dawqtawvluf-anr khawf bimawr-euq mae. Ngar, aqyawf ngaq-anr bimawr saqsaq naeqlaf-euq mae. Ngaq-anr bimawr saqsaq naeqlaf-euq mae laer aer-eu heughaq aqsur-aq, aqsur-aq nga. Ngaq-anr bimawr saqsaq naeqlaf ghaq mae laer aer-eu heughaq aqsur-aq laer. Pawrluv arlawq de. Aqyawf maqgeur-eu khawf, maqpoeq-eu khawf, maqbym-eu khawf, maqnya-eu khawf, ngaq-anr bimawr saqsaq naeqlaf-euq mae laer. Pawrluv zawr-aer taqnyir nya nga lawr. Aqyawf mawrdo-anr aqyawf-aer ma de. Nuinanq nuiyu taq-eu lafkhoer aer-eu dawq pyeuf nga lawr. Arlawq de. Ardanq bae-eu dawq armyav kawv jav nga. Tiq ardanq bae-eu, tiq beu ardanq bae-eu dawq, nyiq aqjeq nga. Smq kawv tiqkawv, zmqmya-eu dawqcar lawq, ghawqmya maqngeur nga-eq. Ok, ardanq bae-eu dawq aqjox aer nga. Gui ser maq-or. Mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf daefle-euq arnan baw-eu lof-aer, Yeqsur khawf daefle-euq arnan-anr taqhuiq-awr yawbui buibui-eu tsaq mae. Aerkhawf, mirtsaq-euq khoer shir-eu gar nae ghofdaef lar-awr, maqpar shir-eu-aq, Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur ghofdaef lar-euq yawbui-aq, Yeqsur daefle-euq arnan-euq yawbui navmaqtser. Yeqsur daefle-euq yawbui-aq, Christmas nga lawr. Yeqsur daefle-eu yawbui-aq, yawqkhof navluf buima mama-aer-euq, aqyaf saef, mawrner saef, aqnyoq saef arlawr, bui-eu mae. Arlawr de, arlawr byawq gar nae-a, arlawr, Yeqsur daefle-eu yawbui bui-eu tsaq mae. Arlawr tsaq mae. Aerkhawf, Yeqsur daefle-euq yawbui laer aer-awr bui-eu, maqtsaq dzaeq bui-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Arlawr, aqjox la laer nar beu, Yeqsur daefle-euq yawbui bui le laer aer nae, jirbaq, arlawr, kharngeur-eu jeq janr-eu yawbui pyeuf-a arlawr de. Yeqsur daefle-euq gar hageuf le laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur daefle-euq gar noeqkeuv khoer-aq, aqgar jav-eu maqsiq. Aerma, khoerbaq, kharngeur-eu cawq kur-euq-awr, kharngeur-eu ghaq kur-euq-awr bui-eu laer-aq, taqhuiq-eu laer-aq, Yeqsur taqhuiq maqngeur, yawqha cawq-anr taqhuiq mae. Yeqsur taqhuiq-eu taqpoeq maqngeur, heugar dzaqdzaq dawrdawr-anr taqpoeq-eu mae. Arlawr, dov khoer maqtsaq, arlawr de. Aqdui shawrjaev ni, arlawr, aqdir aqmar Yeqsur daefle gar hageuf, arlawr, yawbui, arlawr, taqhuiq taqmanr-eu yawbui, arlawr, yabi pyeuf-eu mae. Arlawr de. Nar khoernav maqtser-aq, haqgar aer-eu, Yeqsur daefle gar taqhuiq navmaqtser-aq, par taqhuiq dzaeq laer aer-eu aqjeq aqgeujeq-a. Ghofdaef lar-euq gar taqhuiq-eu tsaq laer aer nga arlawr de. Yeqsur daefle gar taqhuiq-eu jav-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur ghofdaef lar gar taqhuiq-eu Aqkaqzaq ghanrcae yawcuiv-a. Aqkaqzaq ghanrcae yawnyir-a arlawr de. Ghofdaef lar maeq jer laer arlawr, tov taef aer-eu nae khawf, ma de. Aerkhawf, teu maq-aer jeq lawr, maqbui-aer maqgeuf nya, maqghae-aer maqgeuf nya laer aer-eu nmr-aq maqngeur-eu nga lawr, arlawr de. Aerkhawf, Yeqsur daefle-eu gar janrnya nga keuv-aq, aqjeq-aq, ghofdaef lar gar ngar jaeq par janrnya paq ghae nga laer aermawf-eu dawq nga lawr. Teumirnae, maqsiq, Yeqsur tiqnui khof Yeqsur ghofdaef lar-euq martir aqgeujeq laer aertaq-a. Ghofdaef lar-euq de. Aqgeu siq-a. Oeqsiq baqlar laq. Aqgeu ngae-a, siqduq ma laq. Smr siq siq vartiq 31-a de. Yeqsur ghofdaef lar-euq jawrnan ngae nan, aqma ghawrpaf tiv tiq-anr bae-euq bof-anr taq-euq aer ma de. Smr siq siq 31 ngae nan, arlawr de. Yeqsur daef maqdur ler-a. Aqyawf khof aqyawf Yeqsur ghofdaef lar-euq lawr. Yeqsur daefle-euq lof-aer maqdur-a. Yeqsur daefle-aq, paftiv tiq lafkhoer khoftov lavtov lafkhoer aqgeu nga nan aertaq-a. 25 lawr, 25 laer aertaq-euq mae. Nar Yeqsur ghofdaef lar-aq, smr siq-anr khawf jav, oeq siq-anr khawf jav, smr siq-awr oeq siq, smr siq oeq siq-anr teugar taef mae. Ngaq siq nawr maqle yar, nyiq siq-anr khawf maqngeur yar. Smr siq oeq siq, smr siq oeq siq teugar arlawr de. Maqdur ler-a. Ok, Yeqsur ghofdaef lar-euq gar, arlawr, bui-aq, arnan yawbui, arlawr, daefle-euq yawbui navmaqtser ghofdaef lar-euq arnan-anr bae taqhuiq-eu tsaqdzaeq mae laer aermawf nga. Maeqhu paw ir ma, aqjeq aermawf nga laer lawr. Nyiq kawv tiq kawv lafkhoer Yeqsur ghofdaef lar-euq yawbui aqjeq mirnae bui-eu tsaq-eu la laer nga lawr. Yeqsur ghofdaef lar-euq, Yeqsur ghofdaef lar-euq, aerma, yawbui aqjeq mirnae, arlawr, bui-eu tsaq la laer ngae guisher. Khoernar, nae binyaef-awr, darkawq lafyaq-euq khoertav bi tafsaef-euq mae. Yeqsur shir-euq nar, lmqbymr-anr bibaf panqtaq smq nan keuvlar ngae, Yaerdan Daqbir-euq sanqbof aerma, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer aertaq-euq nga lawr de. Myavnan ghae-awr nae ghofdaef lar-eu laer aernar, aqma jaceuq-eu sanqbof lafkhoer tsawrshawr-euq mawrdo-aq, maqbuf maqcaer-a. Tsawrshawr-euq mawrdo-aq, buf-ir caer gar maqkeuv-a laer aertaq-a lawq. Teumirnae khoernga lawr, Sanqpaq Yeqsur-aq, yarkamq shir-eu mae, bibaf panq-euq mae, lmqbymr ya-ir anr-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq mawrdo-aq, maqya buf maqya shov-aer-aq, arlawq, maqya baeflaf-aer-aq, arlawq, de aqyawf mawrdo-aq, aerma, maqya buf maqya shov-aer-euq baqdanae ghofdaef lar-euq mae laer aertaq-euq mae. Arlawq de, teumirnae yaerbof-euq lafkhoer aertaq-euq lof-aer byanlar-euq mae laer aermawf-eu mae. Arlawq de, Yeqsur aqdir tsawrhaq pyeuf-eu mirnae shirnya-euq taef mae, shirnya-euq mae. Arlawq, Yeqsur-aq aqdir 100% tsawrhaq mae. Aqdui lof-aer nawr lof-aer ngar lof-aer shiqshaq pi-eu, arlawq, hawq maeqlar-eu, arma nar-eu, gawr-eu, shaq-eu zanq-eu, ngoer-eu, myavbir dov-eu, aqdir nawr khar pyeuf-eu jeq, aqdui khar pyeuf-eu jeq-aer pyeuf-eu 100% tsawrhaq mae. Arlawq, teu baqdanae aqyawf shirnya-euq mae. Aerkhawf, aqyawf shirnya ngaq laer-aq, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae aqjeq-aq, ghofdaef lar nya-euq mae nar. Arlawq de, ghofdaef lar nya-euq mae laer nga arlawq de. Teumirnae aqdui nawr ngar, hae, aqdui jan-eu dawqpae, aqdui hageuf-eu ghaq, nawr ngar jan-eu ghaq, ghofdaef lar-euq lof-aer, nawr khawf ngar khawf ghofdaef lar-eu mae nar. Arlawq de, aqyawf ghofdaef lar-eu ardanq bae ghaq pyeuf-eu mirnae, nawr ngar khawf aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq ya ghofdaef lar-eu mae. Arlawq, tiq ghaq-iq maqya shir-a saflar. Mawrdo lawnmr-aq yashir nga lawr. Arlawq, shiqshaq mawrdo lawnmr-aq yabof yacae nga lawr. Arlawq, aerkhawf, Tersaqlorni sanqbof lafkhoer paraer taq-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov oeka ngae, aqdui saflar, aqdui shir-euq duqkhanq-anr of ghoe-awr nae, of dovlar-awr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yatanq puq le-a laer aertaq. Arlawq de, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yadzoer ler mae laer lawr de. Teumirnae aqdui khawf nawr khawf ngar khawf yawqghaq navluf Yeqsur bae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, arlawq, maqya shir-a laer aer-eu mae. Arlawq de, ya ghofdaef lar mae lawr lawr. Aqjeq aermawf nga. Tiq, yaerbof yawoer lafkhoer byanlar-euq mae laer nga lawr. Saflar shir-eu mirkhanq-anr maqbuf maqsur-ir ni ya ghofdaef lar-euq mae laer aer-eu mae, jaceuq sanqbof lafkhoer lawr de. Ok, nyiq. Kalizaq-euq lafkhoer aqjeq aqjeq laer, huiqdzaeq dzaeq jan-eu jeq-euq garkawv pyeuf-eu mae. Arlawq, ghofdaef lar-eu jeq maqjav lawnmr-aq, nawr ngar jan-eu khawf yawqngaef mae. Arlawq, dawqmaeq maeq-eu deuq gharduq khawf yawqngaef mae. Arlawq, aqcawq-anr maeq-eu khawf yawqngaef mae. Nawr ngar jan-eu khawf yawqngaef mae. Ghofdaef lar-eu jeq maqjav lawnmr-aq, arlawq de. Maeqmyaq-eu mae laer nga lawr de. Maeqmyaq-eu mae laer lawr de. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 2 deuvyaq 24 lafkhoer, shir-eu jeq-anr puirpyaeq naeq dzeur-euq mirnae, shir-eu jeq maqpar lawq, ya maqpar, shir-eu jeq-anr maqpar lofkhmq mae, shir-eu jeq-anr ghaqler-euq mae laer aer-eu mae. Arlawq de, teumirnae ghaqkhaer sanqbof lafkhoer byacaevni tov aertaq arlawq de. Ok, maeqhu paw paw ir ma. Aqdui Kalizaq jan-eu jeq arlawq nga. Oe arlaq oe, oe ngar oe. Kalizaq jan-eu tsaq mae laer toeqmaeq-eu jeq mae. Arlawq de, aqdui jan-eu tsaq mae. Aqdui jan-eu tsaq mae laer aer ngae, aqjeq mirnae tsaq la laer aernar, aqyawf ghofdaef lar-euq ghaq pyeuf-eu mirnae. Arlawq, aqyawf aqshir ghaq ngeur mae. Aerkhawf ghofdaef lar-aq, ghofdaef lar-euq mirnae aqdui jan-eu tsaq mae. Arlawq de, nga. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur smq nan smq mir lmqbymr-anr ya ur-euq mae lawr, lmqbymr-anr ya panq-euq mae. Yornav ngeur sanq-aer, Yornav khawf ngaqshaq-euq uqma lafkhoer smq nan smq mir ya ur-aq lawr. Teumirnae, aerma, Sanqpaq Yeqsur khawf tuvlor mae. Yornav ngaqshaq-euq uqma lafkhoer smq nan smq mir ur-awr dovle-euq ngeur sanq-aer, Sanqpaq Yeqsur khawf lmqbymr-anr smq nan smq mir ya panq-eu ngeur taf nar, ghofdaef lar-euq mae. Arlawq de, teumirnae aqdui nawr ngar jan-eu tsaq mae arlawq. Aqgar irkeuv mae. Kov, Miqyaer aqdui-anr, arlawq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqma yawtsaq yawdawr tsawrhaq, saq yawdawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-euq garma tiq kanr pyeuf-eu mae. Arlawq de, nawq-anr ngaq-anr tsaq yawdawr-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer bipyeuf lar gharduq, arlawq, Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. De, Yeqsur jan-eu tsawrhaq, Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq, nawr ngar yawqghaq navluf tsaq yawdawr-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq, tsawrshawr pyeuflar-eu tsawrhaq ma. Arlawq de, teumirnae nawr ngar yawqghaq navluf tsawrshawr tsawrhaq, arlawq, pyeuflar-euq ma. Arlawq, shir. Aqdui yawqghaq navluf-eu gharduq uqdzan, Kalizaq armur yawqghaq navluf-eu uqdzan pyeuf-eu ghaq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur mae. Arlawq de, aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Aqdui jan-eu uqdzan pyeuf-eu ma. Arlawq de, yawqghaq navluf gharduq arlawq de. Yaef. Maqpar guv-a. Maqpar noeqshaq-a. Noeqtmq khar maqza tsawrhaq maqpar ngeur ma. Arlawq, nawr ngar yawqghaq navluf noeqtmq khar za tsawrhaq pyeuf-awr, arlawq, guv-eu khar maqpar za ma. Yarkhaq dar gar khawf maqpar yadaq ma. Tiqjeq guv khar maqpar za-eu ma. Arlawq, aqjeq mirnae nar, aqdui shir-eu khawf ya ghofdaef lar-eu mae laer, arlawq, toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu ma. Hae, aqdui nawr ngar shir-eu khawf ya ghofdaef lar mae. Arlawq, de, ghofdaef lar-awr Yeqsur naeq-aer aqma yajawr ma, Miqyaer naeq-aer yajawr ma. Arlawq, ghoe. De, hae, Yeqsur ghofdaef lar-eu teu-aq, aqyawf yarkhaq dar-eu laer ghofdaef lar-euq jeq pyeuf-a. Haw, teumirnae aqdui-anr toeqmaeq jeq pyeuf-a. Tiqnan yarkhaq dar-eu laer lawr. Maqjan-eu tsawrhaq, arlawq, deuq-anr khawf yarkhaq dar. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf tsaq-eu dawr-eu jeq yarkhaq dar-eu jeq jav-eu mae. Arlawq, de, teumirnae yarkhaq dar-eu jeq-anr toeqmaeq jeq pyeuf-eu tser. Arlawq, ghofdaef lar-euq gar toeqciv nya-eu mae. Aqdui jan ma arlawq, aqyawf-aq ghofdaef lar mae laer lawr. Ghofdaef lar-euq khoer aqdir aqmar ghofdaef lar-euq mae laer aer ngae, Sanqpaq Yeqsur Tormaf-anr bae aernaeq mae. Toeq-eu lawr sher laer lawr. Ganqnae cawv-eu markhaeq-anr, danqtaf nae taf-eu marbyawf-anr toeq-eu lawr. Arlawq, aernaeq-euq mae. Toeqciv ler-euq mae. Arlawq de, toeqciv maqshir-euq gar nae ghofdaef lar-euq, arlawq, aqdir ghofdaef lar-euq nga laer toeqciv nya-eu mae arlawq. Tser tiq. Awq, Yeqsur-euq mawrdo aqjeq maqghae, aqjeq pyeuf-a laer aer nya. maqbuf-ir-aq. Maqbuf-ir-eu mirnae yawbae lof-aer ghae-eu mae. Yawbae mawrdo aqjox mar-iq heulof mae. Arlawq de, maqpar arlawq de, ghae-ir keuv mae. 12, lmqbymr yawqngae jav-eu mae. Bafpanq-ir taq-euq lmqbymr ur nga laq maqur nga laq, baftaq-eu jav nga laq maqjav nga laq, aqgar ir nga laer aqsur sur ghaq haw-aer laf-eu ghaq lawr. Teugar nae aerle nar-iq, myaqbur deuq nuima lan daeq keuv-aer ma. Gawr hawbae bae-eu tsawrhaq khoer daqli-a laf bur-a lafkhoer, aqbur lawr aqbur deuq, aqma, heugar yaerbof dzaw jir aqbur deuq myaqdzaeq nga le. Arlawq, aqsher, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq aqli hawr aqbur, aqbur deuq myaqdzaeq. Aermawf-aq aqli deuq yawtaeq-a laer aer-eu jir maqngeur arlawq de. Aerma, aqsher, lmqbymr haw-ir ngae-aq, haeq maqpar jav, ghofdaef lar shaw-aq, ghofdaef lar shaw-eu mae. Arlawq, maqpar jav nga maqor laer, maqpar jav nga de laer ngae, aqli deuq aqbur deuq nae dawqdzawr mrlar ghaq maqjan coer par caev haw-aer siq khoer, arlawq de. Or haw-aer ngae aqdir ngeur nga laer aqbur deuq nae aer-eu lof-aer nga laer arlawq. Khoerngae haw-eu arma yawduq bawlar-euq mae. Arlawq, aqli deuq-anr jir aer ma de. Ok, garkawv nar aqjeq jeq nga laer nar, arlawq de, ma Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-euq mae laer aer-eu arlawq, 12 jeq-anr keuvni jav nga nar bi, aqjeq garkawv nga. Sanqpaq Yeqsur-aq daefle-awr, daefle-euq nar jeq bi janr laf, bi tafsaef-awr, bi bafpanq-awr, bafpanq nar ghofdaef lar-euq mae. Ghofdaef lar-awr armyav nan jawrlar-aq, 40 nan tsawrhaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf, dzaqtaf dawrtaf-aer jawrlar-euq mae. Arlawq, aqdir mawrdo ghofdaef lar-euq mae. 40 nan jawr-eu taf nar aqjeq ghae-a? Ghofdav ler-euq mae. Miqyaer jawrgar arlawq de, ghofdav ler-awr aqdui Kalizaq dawqtawvluf-eu gharduq Miqyaer aqma paw jawr nae guiqlanq shar shar-aer arlawq shar caw luf-euq mae. Arlawq de, ok, tiv aqjeq nga. Sanqpaq Yeqsur-aq aqjeq pyeuf-a? Pirma pyeuf-eu mae. Pirma pyeuf-eu, pirma-euq gar khoer aqjeq-a? Mrbyan-euq mae. Arlawq de, mrbyan-euq mae. Nyiq, Sanqpaq Yeqsur aqjeq janrluf-a jeq Kalizaq gharduq, guiqlanq sharluf mae. Yawqjawr navluf aqmyanluf, arlawq, nawq gharduq ngaq gharduq yawqghaq nav gharduq guiqlanq sharluf mae. Smr, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef ler nar, ghofdaef lar-awr ghofdav ler-euq nar, 40 nan taf nar, yawshawr saflar bi oe mae. Arlawq de, aqdui naeq-aer aqyawf kamq shir-eu laer, kamq shir-eu maeqhu zaqlanr deuq-anr naeq mae. Ngar nawmaf naeq-aer ghawq-aer ma. Ngar ghofdav ler ma. Ghofdav ler nga laer-aq nawmaf-anr murcae nmr lawr byaerdzae ya maqngeur. Nawmaf-anr bi cawba-eu gharduq aqjeq bi oe ma-aer-a? Yawshawr saflar bi oe ma aer-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq khoer aqdir oe-euq mae. Arlawq de, aqsur aq oe-a laer, yawshawr saflar bi oe-euq mae. Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler-euq khoer-aq aqjeq gharduq-a jeq laer, nawr zanya ma laq? Nawr za mae laq? Za ma. Za taef-a. Yaduq yawduq baw ma. Aqjox ya aer la? Ya yawduq baw ma. Arlawq de, ngaq, arlawq de, yawqghaq navluf jawr-awr uqduq bi tanqni mae. Arlawq de, kov, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ler ma. Yorhaq sanqbof deuvma 14 lafkhoer aertaq mae. Arlawq de, yaqtif lafkhoer aertaq mae. Ngar ghofle-awr nawmaf gharduq jawryar lavsav ma. Jawryar lavsav ghaq nar aqjeq aqjeq laer, sheuqkhof laf le ma laer aer-eu mae. Arlawq de, jawryar lavsav ghaq laf-eu jeq mae. Arlawq, ghawqmyani-aq maqjav-eu jeq mae. Aqjox ya aer la? Lavsav ghaq mae jer maqor. Lavsav ghaq mae de. Nawq-eu jawrduq ngaq jawrduq lawr shir. Yawshaef khanqsaer yurler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, ghofdav ler-eu khoer-aq, Miqyaer-euq lafkhoer kharjav-eu jeq, Miqyaer-euq lafkhoer kharpyeuf-eu jeq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur bae miqnaeq jir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur bae anaeq jir-euq mae. Arlawq de, arlawq, aqkar tiqnan aqyawf maeqshi pawqtsuif pawqduq duq-anr nae aqyawf-anr bae, Sanqpaq-or, Miqyaer-or, yawshaef khanqsaer huiq-eu ghaq-or laer uqduq tanqtanq-aer, arlawq, ya jaceuq-eu mae. Arlawq, yawqghaq navluf ya jaceuq-eu mae aer mae. Yawqghaq navluf aqyawf-anr uqduq yatanq mae laer aer-eu mae. Arlawq de. Ok, aqghaer keuv mae. Geu-awq. Sanqpaq Yeqsur arhuini anr jeq laer, arlawq, aqyawf khoertav huiqdzaeq jav lar-aq, maqpar jav mae, huiqdzaeq dzaeq-eu mae arlawq. De ghoe. Aqdir ghofdaef lar-euq laer siqlar-eu mae arlawq. Tser. Mq khoertav ghofdaef ler-eu mae. Tser tiv. Uqshoe aqduimaf nae guidzeur-euq ma arlawq de. Ngaq yar ghaq khawf mawr arlawq, ghaqkhaer zaqlanr deuq khawf mawr arlawq, ghawqmyani mawr-euq mae laer aer mae arlawq de. Smq kawv tiq kawv. Yawqnya-eu dawqcar aqjeq jeq jav la, car nya ma laq? Hae, tiqpov tmr nae car-eu khar ma-iq, ngaq tser shif pan nae car khar-eu. Nawmaf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar ngae, aqgar shar le, uqduq tanqnymr shar le laq, irkanr shar le laq, maqngeur nar aqluf bymr shar le laq? Nar, maqshar deuq jir jawr le laq? Maqshar Kalizaq mur deuq lawr, Yeqsur ghofdaef lar ngae. Maqshar-eu deuq jawr nar shar-awq de. Ma Yeqsur ghofdaef lar-euq ngae nan, arlawq, aqgeu yaq-anr ya shar la laer khoer-aq, ngaq jir nawmaf-anr khoeryaq myav-anr ya shar laer-aq maqaer naeq nya. Nawmaf-anr khar yaef-eu lof-aer lawr. Ngaq ha dzeurlaf ngae shar-euq nga laer ngeur nar, uqshawq yawnaf-aer tur-awr, arlawq de, maqmawr lar ngae, arlawq, yanrtsuir gar ngae, arlawq, yawr lmqbymr-anr shar-euq ma. Arlawq, lmqbymr-anr shar-euq ma. Nar, Yeqsur ghofdaef lar ngae, arma, Kalizaq tiq maf tiq mur-aq nar, arlawq, ya uvner khawf ner nga, arlawq de, maqner-eu khawf jawr mae. Nar maqsiq nawmaf sharluf-eu deuq ya uvner nerluf ma laq? Nerluf taef-a lawr. Nar, nerluf-eu deuq nar, tiqdeuq-aq nar cuiv maqghov shaw nya-eu deuq-aq, ya uvner ner-eu teu khawf aqkaq-euq zanr aqkaq lawrcif zanr khawf durler nga, maqtsaq nga laer-eu khawf jawr mae de. Heulof ngaeq-eu deuq khawf aerluf-eu deuq khawf jawr mae, arlawq de. Aerkhawf aqdui ner-eu teu-aq, lawrcif-euq zanr tafler-awr nae ner-eu maqngeur. Arlawq de, aqdui laqkhaq caer-eu gharduq, arlawq, Yeqsur noeqkeuv-eu gharduq ner-eu taef mae, arlawq de. Ner-a, aqkaq zanr nar ya uvner ner-eu teu-aq, arma zanr mawf lawq heu-aq. Aerkhawf aqdui ya uvner ner-eu teu-aq, zanr maqngeur. Maqner mae. Arlawq, nawr ner mawf nar khawf ner nya-eu mae. Ner-eu khoer-aq, zanr jeq maqngeur, arlawq de. Aerma aqduimaf Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv-eu gharduq taef-a, arlawq, janr arjeq ner mawf nar khawf ner nya. Uvner taef maqngeur-eu, uvner khawf ner, uvshuir khawf shuir, uvnyoer khawf nyoer, aqjeq jeq laer mrjav maqsiq. Ghawqmya jeq arlawq. Aerkhawf khoer-aq, aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif puir-eu jav khoer arlawq de, aqyawf jeq dawqtsuif puir-eu gharduq mae arlawq de. Teumirnae, ner-eu khawf maqlaeq-a, maqner-eu khawf geufnya mae arlawq de. Aerma, ok, aqjeq yajanr aer lof-a pov-aq. Dawqcar car aqgeu bymr-a. Ngaq tser shif, aqjox car laq. Lmqbymr yawf yufluf laer car mae arlawq. Ngeur mae-aq? Ok, hae car shaer ma-iq. Lmqbymr-anr yawf yufluf, Yeqsur kakhof-a. Uqbya byalar gaqlof, Sanqpaq Yeqsur, lmqbymr yawf teular mae, yawf muiq deuq-anr ghaq le jir mae, yawzawr-anr ghaq le-awr yawzaq nae jawr-eu aqmyanluf uvlanr tuqlaq mae, tuqlaq mae. Laqkhaq tiq-awr caer tuqlaq mae. Yaerdeuq yawr mae. Yeqsur kakhof-aq, siq byav byav lar gawqlof, Sanqpaq Yeqsur, lmqbymr yawf tuqlaq mae. Yawmuiq deuq-anr ghaqler jir mae. Yawzanr aqyawf zaq nae jawr-eu aqmyanluf uvlanr tuqlaq mae. Laqkhaq zawr caer tuqlaq mae. Shiqjeq yawr ma, Yeqsur kakhof ghaq, shir-eu Sanqpaq ngaq, Sanqpaq Yeqsur, lmqbymr yawf tuqlaq mae. Yawmuiq deuq-anr ghaqler jir mae. Yawzanr ghaqler-awr aqyawf daeqlaf mae. Aqyawf zaq nae jawr-eu aqmyanluf uvlanr tuqlaq mae, tuqlaq mae. Laqkhaq yawf caer tuqlaq mae. Nuikaq de. Teu smqbymr byan jav nga lawr de. Yeqsur ghofdaef lar gaq car-eu. Kakhof ghaq ghofdaef lar mae laer tiqbymr. Oeqkawv tiqkawv aqjeq jeq nga. Yeqsur ghofdaef lar-euq yawbui tiv aqjeq nga. Arduq artiv nga lawr, yawbui bui gharduq lawr nyir. Smr, oeq, ngaq, kov, shiq, yaeq, ghoeq, 10, 11, 12. Lurkaf sanqbof deuvma 24 deuv yaq ngaq jeq laer aer nga. Taq-euq mae. Tsawrhaq khoer nyiq ghaq aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae daefluf-eu tsawrhaq-anr shir-euq tsawrhaq taqduq-anr povle-euq le. Arlawq de. Beu, gawr ir-euq zaqmiqzaq khoer nyiq ghaq-anr bae aernaeq nga lawr. Arlawq gar mqtav-eu ghaqkhaer jawrluf nga lawr. Aqjeq ghae le le laer nga. Shir-eu tsawrhaq baqtaq duq-anr aqjeq ghae le le laer lawr. Aqduimaf kavbar jav mae arlawq. Iqnan-aq, smr ghaq yadov lar nga de, smr ghaq de. Eqbev nuiq-eu tiq ghaq, eqbev sanq-eu tiq ghaq, eqbev saq-eu tiq ghaq laer lawr. Smr ghaq, khoerghaq heughaq laer-aq, maqpar aer ma. Saqmaq cav-eu. Aerkhawf, ngar smr gui keuv nga keuvni maqdov lar-euq ngeur lawr nar, lafnoer toeq-awr nae nawr dov lar laer aer ma de. Laeqhmq taq-euq taef-a lawr. Ok, ardanq bae-eu eqbev nuiq tiq ghaq dovlar sher. Eqbev nuiq. Aerbae 1, aerbae 2, aerbae 3 laer le ma de. Ok, dovlar. Gaq dovlar dovlar de. Hae lafkhawr taev naeq ma. Aryamq jav nga, aryamq jav nga. Aqgar lardov, aqgar lardov. Circu de, nawmaf tiqpov narhaq de, yawf ma gui gha lawr. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 nae yawzaq 14 nae 15. Ngar gui-anr ma lawq, yawjuq juq nya de. Garkawv heudeuq nawr tsawrhaq yawqghaq navluf-anr janoeq-awq. Janoeq naeq-awq. Dawqdeuq-eu garkawv tsawrpyaer taqpyaer laer Miqyaer-euq maeqshi nawr tsawrhaq, Miqyaer-euq maeqshi nawr aqyawfmaf-anr yawkhav khav-aer maeqnaeq-awq. Khoerlof-aer pyaer-eu-aq, yawmuiq tiqjeq maqdov lar-eu uqtaf, yagaq-eu tsawrhaq deuq-anr bicawv ir-eu taefmae. Nawr Miqyaer-euq maeqshi tsirmr haw-eu jeq-anr daq dzeur-eu tsawrhaq shafdawr khar maqya-eu gar mr yaq hawr-eu, yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni aernir gha-eu dawq-anr gardzaw dzaw-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer aerni gha-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu nuima ngaeq-aer nar ngaeq-aer anr dzaeqlar taef-a. Aqloq, haeqsher laejae nga laer mawrlar nga arlawr de, nuima keuv nga laer mawrlar nga arlawr. Aergar jawrluf deuq jir yawqghaq nav arlawr keuv mae arlawr de. Ok, aerber sanq, aerber sanq mya, aerber sanq-eu, bi sanq, bi sanq, bi sanq, bi sanq laer jav de. Aerber sanq, bi sanq. Aqbur paw jir dovlar-awq tiq ghaq. Aerber sanq, bi sanq. Lafnoer toeq-ar mya de. Geuf gar ya toeq lawr maqsiq. Heu maeqshi paw jawr deuq aerber nuiq mae, aerber sanq-anr bi nuiq mae lawr. Narghanr cae deuq-aq, bi sanq uqsoe guilar-eu, uqsoe guilar-aq bi aqjeq-a. Bi nuiq, bi nuiq beudzanr ngaq ma-iq. Ghanrcae jawr mya bi sanq nyiq nga dur maq-awr. Bi toeq ma laq. Bi toeq ma lor. Aryamq keuvlar shawq nga de. Haeq ngar bi toeq laer maqgar, haeq nawmaf tiq ghaq toeq sher, bi sanq jawr lof deuq-anr aqgeu ghaq toeq le laer. Toeq sher, toeq sher. Ngar, kawr dovlar de. Ya toeq nar dovlar mae. Haeq kawr dovlar de, aqgeu ghaq toeq la laer. Tov taqbi toeq law laer aer le leu. Arcuiv maqjir nya nawq laer nae tiqjeq maqngeur nawq dovlar-awq. Arcuiv maqmanr cav nya le laer deuq lawr. Maqya noeqshaq. Ngar jir guicaw naeq ma. Ngar jir guicaw naeq taef-a. Maqya noeqshaq de. Nawr ngeuqler taq gar naqler taq gar ngar heulof-aer laer aernaeq ma de. Nawr hageuf nya lof-aer. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 14 nae 15-anr bae lawq. Juq nya lawq. Garkawv heudeuq nawr tsawrhaq yawqghaq navluf-anr jamaeq naeq-awq. Dawqdeuq garkawv tsawrpyaer taqpyaer laer nawr Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq heudeuq-anr yawqghaq khav-aer aermaeq naeq-awq. Heulof-aer pyaer-eu ghaq, heulof-aer pyaer-eu ghaq yawmuiq tiqjeq-ir maqdov lar nya-eu uqtaf, yagaq-euq tsawrhaq-anr khawf bitsawv ir-eu taefmae. Miqyaer, nawr Miqyaer-euq maeqshi, nawr Miqyaer-euq maeqshi, nawr Miqyaer-euq maeqshi tser mr haw-euq jeq-anr daq dzeur nya-euq tsawrhaq, shafdawr khar maqya-eu gar mrzaq hawr-eu, yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Aqmeq. Aqjeq maqngar lawr-eq. ABS 3 ปี 3 yawcav jawr-a nawq, yawnya jawr-a nawq. Aqli hawq geuf nya, aqbur hawq geuf nya ma de. Khawqlar dov de. Ardov tav laer, ardov tav laer tiq ghaq gur nya maf-or. Ardov tav laer aqgeu ghaq nae. Ardov tav laer nya de. Tsawrtsaq tsov mya de, tsawrtsaq tsov taq bi-eu mir-aer, arlawr, paer-eu mirnae tsov maqnga, gaq-euq mirnae tsov la. Ok. Geu tav maqsiq de. Maqtav nar, maqtav ghaq dovlar lawr. Ok, aryamq jir duidui nga le. Aryamq maqdawq nga le. Aryamq jir-eu khawf maqpyaeq le. Maqlar dov keuvni, yawqjeq navluf yamr luiv jir beu. Heu-aq nawmaf gar, ngaq gar mrluiv jir ma. Yawqghaq yawq, yawqghaq yawq. Tsaqtsov ghaq laer taef-aer maqngeur khawf geufnya mae. Maqngeur nar, ABS 3 maqjawr nar ABS 1 khawf geufnya mae de. Aer-awr jeq ปี 1 lawr. ABS 3 ปี 1 ปี 2 geuf-a khawf geufnya mae. Nuima keuv ghaq laer kur ma hae. Nae, ardov de. ปี 1 ปี 2 khawf geufnya mae de. Maqpar jawr maeq laq? Tiq ghaq maqpar geuf maeq laq? Ok. Dawqma-iq arsaq saqlar ma lawq. Teum nar, yadzaw beu. Maqsiq nymr ngar aqyuif aqtsu deuq naeq-aer ja sawr ma. Aqduimaf-euq heudmq dzaw lawr de. Ma, Kalizaq-euq zanr shawr mr-eu heudmq maqdzaw jir ngaq siq lawr. Heudmq-anr parya dzaw paq nga laq maqngeur nar, yawqdmq yawq-anr ya dzaw paq nga laq laer khawf, ngaq ha aqyuif aqtsu deuq-anr narhaq-awr nae aqgeu dmq bimaeq laer le laer lawr. Narhaq-awr nae maeq ma de. Teumirnae iqnan nawmaf-anr kavmar maqmiq nya nga lawr. Aqgeu gar ya dzaw laer maqsiq nya-eu mirnae lawr de. Tiq nuir khof ya dzaw le-eu khoer-aq ngaq siq arsaq saq-eu dzaw nga lawr. Arlawr de. Tov ngae, maqdzaw le ngae aqgeu dmq ya dzaw law khawf khoer ngae siqlar taef-a arlawr de. Ma, nawmaf-anr aernaeq taef-a ngae arlawr de. Teumirnae maqsiq iqnan ya dzaw-eu maqaer, arlawr, dzaw dzeur-aq jeq-anr maqaer, tiq ghaq nav aqgeu jeq-aer maqghov shaw nya-euq nya, aqgeu jeq-aer aerma bi aernaeq mawf nya laer, aerma maeqhu paw ya dzaw davlef-eu aqgeu jeq aqjox-aer bimaeq-eu laer noeq nya, aqjox-aer mr nar-aq, aqjox-aer yajanr nar-aq laer noeq nya laer khawf ngaq-anr aernaeq laf nya taef-a lawr. Nymr aryamq yawnymr nymr lar ghae-eu lafkhoer lawr. Maqsiq tiqghaq nav jav ma laq. Maqngeur nar, ngaq-euq gharduq aqgeu jeq laer bipar-eu jeq jav-eu la laer, aqgeu jeq yapar nar ghaq nga laer, aqgeu jeq-aer laer khawf aernaeq laf lawr. Nawmaf maqaer naeq nar ngar maqsiq nya beu lawr. Narpov maeqle ngae, maeqdav-eu paw aqgeu jeq aqgeu jeq-aer bimaeq mawf nya laer lawr. Mirtsaq maeq-eu maqngeur lawr. Arma ngaeq-eu tmr-eu maqaer, aerma heudeuq aernya taef-a. Awq, ok. Tov aernaeq laf-aer ma tov aqgeu jeq-aer bijanr mawf nya laer lawr. Ok. Tiqpov aer gaqnaeq-awq mae. Nawr tiqpov tur-awq lawr, bar tur-awq lawr. Ngar nawmaf-anr yawzeu baw ma lawr. Yawqghaq nav ngar aer-eu tsaq hawr maqtsaq deuq nawr maqsiq-a lawr, ngar saqneuq aer ma. Lafov caev nar lafov caev, laftav caev nar laftav caev laer lawr. Nawr gui-eu maeqnan khawfni, tiqdeuq tiqkawr tiqkawr bi gui cawq nae lawr. Nar nymr hmq kawr nawr bif-ar nga lawr, garbar mr. Tov-aer ngae bi gui nya paq-aer lawr. Tov lof-aer arcuiv yawmuiq jeq nya laer sharnoeq ma lawr nga. Aerkhawfni, haer teumir ma. Yawawq laer ngae aqyawf heugar nuiq heugar kawr nuiq gui ghae nar kawr sawq-anr gui laer lawr. Tov lof gui-eu tiqsheu mir laq laer ngar aer-eu lawr. Aerkhawf aryaq hawr nar nawmaf cawtser-awq lawr. Yawzeu baw ma de. Ok, aqyawf aermawf-eu nar, ngar tiqkawv gui ghae nar maeqhu caev tiqpov gui ghae-iq nar, ngar gui nyiq caev tiqcaev, nyiq kawv nyiq caev tiqcaev gui laer, gui laer aermawf-eu nya lawr. Ok, ghovshaw ma. Nawmaf yawmawf de. Geujeq laer lawr. Yawqghaq yawq lawr, aqjeq par jav siq. Jav ma laq, maqjav laq. Ok, maqpar jav jeq nga ma-aer arlawr. Tsuif khof dzawrjir laf-eu arlawr. Dzawrjir laf-euq mya arlawr. Arlawr, yawqghaq navluf guiqlanq huiq mya lawr. Guiqlanq huiq nga arlawr. Heukhof nar jir-eu maqngeur-a, ardanq bae taef-a siq arlawr. Teumirnae par dzaw dav taef-a. Yawqghaq navluf-aer ma nar, heunar panlar nga pov-aq, tiqghaq nae tiqghaq cawqgmq cawqgmq-aer, tiqghaq-anr tiqghaq cawqcawq-aer dzawle-awq laer aernaeq mawf mya. Bi dzawle-awq laer lawr de. Nawr ghofle-awr nawq-eu cawq, nawq aqyuif aqnyir, nawq-eu maernmr deuq-anr khoercawq-awr nae, arma bar ngaq siq-anr panlar ngae, arma heumyav maqtser yamawr taef-a laer ngar jan ma de. Teuma-anr garbar miq ma hmq na lawr. Ngaq-euq garbar-aq, nawmaf ghofle-awr tiqghaq-anr ghawqmya ghaq-anr maqaer, tiqghaq-anr tiqghaq cawqgmq-awr nae, cawqtawv-awr nae, lawr cawqza-awr nae dzawle laer garbar miqnaeq jeq pyeuf ma de. De, yawqghaq nav khoertav ma de. Ok. Dawqma-iq tiqghaq lof-aer turlar nae guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq iqnan khawf nyiq kawv byanni yadzaw jir-euq mya. Ngaq ha yadzaw-eu iqnan ardanq bae-eu kawv-aq, dzaw jir-euq yawbui bui-eu garkawv yadzaw ma. Dzaw-eu taef-aer dzaw-eu taef-aer maqngeur-eu, dzaw-eu lafkhoer yawbui bui-eu gharduq khawf yadzaw-eu mya. Hawr-eu aqjeq mirnae yadzaw lar, yaerbof laer khawf ngamaf yadzaw-eu mya. Yaerbof dzaw teu aqjeq muiqla, yaerbof dzaw teu aqjeq-anr gardanr tsoeq la laer khawf ngamaf yadzaw dzeur-euq ma. Aqda Miqyaer-or, yadzaw dzeur-eu lof-aer dzaw dzeur-eu taef-aer maqngeur-eu, dzaw za-euq khoer yur-awr nae ngaq ha zmq keuv-ir nyani, daefzir-euq lafkhoer ngamaf-euq gharduq huiqlar manrlar nyani, ngamaf daefzir-eu lafkhoer tiqjawr saq-aer tiqjawr, tiqpov saq-aer tiqpov nawq-anr siqnya dzaeqlarni, nawq-anr mawrduq dzaeqlar nyani gharduq, nawr aqyawf ghaq yawf-anr par sheuqghae naeqlaf siq. Iqnan yadzaw-eu taef-aer maqngeur, heunar maeqhu paw khawf zawdav ma laer nuima-euq lafkhoer aqdir bidaef lar-awr nae dzawzaq bipyeuf lar siq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Hawr-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv ngamaf ya dzawr dzeur-eu ma. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf daefle-euq mae. Yawqjeuq yawqtsa navluf daefle-eu mae. Aqsurghaq khawf daefle-eu taef mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, daefle-eu taef-aer maqngeur-eu ghofdaef lar-euq mae. Ghofdaef lar-eu taef-aer maqngeur-eu, mq khoertav ghofdav ler taq-awr Miqyaer-euq armar pawjawr nae ngamaf Kalizaq gharduq guiqlanq sharluf mae. Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu baqdanae ngamaf ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer dzanzif lar-eu mir-a. Ngamaf khawf ya ghofdaef lar ma. Ngamaf khawf Yeqsur lof-aer ya ghofdaef lar ma laer siqduq lar-euq mir-a. Miqyaer-or, teumirnae ngamaf daefzir ghaq noeqtmq khar zalar-euq ma. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Iqnan aryamq heu lafkhoer yawqghaq nav ya dzaw lof-aer yaerdawq-anr bae dzardziv dziv-awr nae yaerdawq-anr dawqpae taq-awr daef nyani gharduq nawr sheuqghae naeqlaf siq. Guiqlanq huiqma tiqghaq nav ya dzaw-euq gar nae maqghov shaw nya-aer khawf jawr-eu ngeur lawr nar, or, yawshawr saflar-eu nawr aqyawf-anr toeqciv naeq-awr nae bi ghovshaw naeq ler lawr, bisiqnya dzaeqlar lawr, bimawr dzaeqlar lawr laer nawq-anr anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf guiqlanq shar ma. Aqmeq. Lafkhawf taef ma lawr.